babah hana payah urus proposal, teubiet keudroe. Barô teuingat, "Ya Allah, sakét lôn. Adak meutiga lagée beureukan hawa lôn nak jamaah. Adak meutiga lagée beureukan hawa bah lôn tukang azan." Pat iduek hawa nyan, watée seuhat geupinah lé Allah. Maka malam nyoe lôn titipkan amanah bak aduen lôn, ayah lôn, mak lôn, kakak lôn. Keuseuhatan nyang kau miliki itu milék Allah, hana geupeugah lé Allah pajan geucok pulang seuhat nyan. Maka malam nyoe yoh mantong seuhat, mata mantong peungeuh, geupinyueng mantong trang, lidah mantong paséh, teuôt mangat bak tajak, kieng mangat bak taduek, maka dueklah, jaklah, deungoelah, kalonlah sesuatu nyang manfaat tapuwoe u akhirat. Tanyoe lucu lam gampông uroe nyoe. Pajan meuyum geupinyueng trang. Peugah A lôn deungoe B, geukheun reumbang meudeungoe reumbong. Teugeukheun lé gurée bambang sang-sang bambong. Meunyoe meunan malée lôn jak beuet, Allah geupeunyueng lôn ka klo. Pajan meuyum trang watée ka klo. Yoh uroe nyoe mantong trang-trang geupeunyueng tapeuklo-klo droe. Na itu lada nyoe ureuëng peuklo-klo droe? Hana. Contoh, pengumuman. Malam nyoe na pengajian Abi ka trok. Lôn tanyong, na ideungoe pengumuman nyan lé ureuëng gampông? Na, na ijak? Ha, kenyang klo. Nyang sakét kon nyan, meunyoe bak pengumuman jak beuet hana gét deuh geudeungoe. Meunyoe bak su azan hana gét deuh geudeungoe. Bak pengumuman cok bantuan, beumeungom-ngom trang lam pinyueng geuh. Meuseu Pak Geuchik lakée igoe kumong mieng siblah. Oh, Wan. Deungoe, Wan, Wan. Nyang geubeudôh sampoe rumoh geujak, hai, peue peugah na sah. Ho meubuah sang ureuëng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong nyoe wan ujong. Trang geuh, tapi ka ureuëng tuha lada, ureuëng gampông Liong ideh. Bèk ilée Pang Wa ngon Lôn Putu na meusambong. Ah, berarti saban cit berarti. Ya, meunyoe meunan, syukuri nikmat sehat yang neujok oleh Allah. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sehari tameulakée tameugadée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari kegelapannya, gelapnya jahiliyah, kepada saboh keterangan yang terang penuh dengan akhlakul karimah lam bingkai agama yang mulia, yakni Islamiyah. Salah ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah selaku lampu lam kehidupan umat. Mak, ayah, bak malam nyoe na neusadari atawa hana? Dalam 2 tahun terakhir, ulama Aceh bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Buleuen 4 2024 Abu Muhammad Amin Keumala. Lewat sibuleuen, buleuen 5 neucok Walid Husaini Seulimeum. Itamong buleuen 8 neucok Ayah Sop di Jeunieb. Itamong buleuen 9 neucok Abu di Langkawi. Hana treb lheueh nyan itamong lam buleuen Safar salah lôn, neucok Abu di Kuta poh 5 suboh. Meulheueng padum jeuem poh 10 beungoh neucok Abah Asnawi Lamno. Meunurot lôn hitong-hitong, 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 dari buleuen 4 2024 sampai malam nyoe 2025, sekitar 26 droe ulama Aceh neucok pulang lé Allah. Nyang ban-ban nyoe ulama di Aceh Timu, di Arakundo, Walidi Dami. Beliau ulama di Arakundo, alumni Lamno, murid beliau senior pendakwah di Aceh, itulah Teungku Asnawi Arakundo. Dan sidroe treuk Teungku Masyhur Wahroni Panton Labu. Meunyoe meunan, ikheun lé ureuëng, ureuëng nyang kheun nyan ureuëng awam. Pakiban bék meuninggai teuma gurée ka trok ajai. Pakiban bék meuninggai meuninggai ulama tanyoe ka abéh tuha-tuha. Pakiban bék meuninggai, nak meugantoe generasi. Nyang iya lôn kon ka haba ureuëng bangai nyan. Tutoe Rasulullah, "Min asyratis sa'ah ayyurfa'al ilma wa yasbutal jahla." Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah, neuangkat iéleumé Allah, neuteutapkan keubodohan. Mantong meucawa ulée, dikiban surah geuangkat iéleumé. "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Allah hana geucok iéleumé lam donya seucara intiza', seureuntak sigoe cok siuroe crut yue habéh mandum, tidak. Lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok iéleumé lam donya deungon neucok pulang além ulama. Hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe tinggai ureuëng. Watée hana lé ulama meusidroe, tinggailah juhala-juhala, orang-orang bodoh. Akhirnya merekalah yang kita angkat jadi panutan, merekalah yang kita angkat jadi tempat murajaah. Karena mereka jahil, mereka bodoh, akhirnya beudôh tanyoe fasu'ilu, jak teumanyong bak ureuëng bangai nyan, fa'aftu bi ghairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watée geupeuteubiet huköm lé si juhala nyang hana iéleumé, maka ifatwa tanpa tahu agama, maka fa'aftu bi ghairi ilmi, ifatwa tanpa iéleumé, fadhallu wa adhallu, sesat yang menyesatkan. Nyoe uroe nyoe ka teujadi bacut-bacut. Seumaken le ulama Aceh meuninggai, seumaken nampak keujahilan keupada umat. Seumaken beuhe imaksiet, seumaken hana malée lé ureuëng lam donya uroe nyoe deungon neucoknya ulama. Cuman kadang-kadang hana deuh bak droeneuh, kareuna neungieng ngon mata ulée kon ngon mata até. Nak neungieng agama uroe nyoe ngon mata até, ngon iman neuh, roh neuklik neuh, roh ié mata neuh, kondisi agama uroe nyoe. Man kareuna neungieng ngon mata tangkorak, jadi biasa-biasa aja. Lagée droeneuh udeb, andai kata neulhôh ngon agama, han teujeuet peubuet sapeue. Keuneuk sôk bajée dong bak ceureumen, "Ya Allah, meunurot lôn lagak bajée lôn nyoe, ya Allah, meunurot droe na gét, ya Allah. Ya Allah, nyoe lagée nyoe péng keubuta-buta lagée nyoe, ya Allah, meunurot lôn ka paih, agama droe na paih, ya Allah." Maka lam udeb lhôh ngon mata agama, bék ngon mata tangkorak. Na jeulaih? Na jeulaih? Ha, maka oleh karena demikian, lôn mohon malam nyoe, yoh mantong na gurée-gurée sajan, neujak tueng iéleumé bak gurée nyan, nan deungoe. Hai, nan turi ulama lé. Turi, soe? Hai, ka keu ulama. Beudeungoe lôn beuturi. Bék neupiké neuh ulama, asai ka meujanggot ulama mandum droeneuh. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Oh, teungku beumeujanggot ulama, kaméng bok pih meujanggot. Beumeusurban awak Banggali, icang-cang manok ipasai surban ipakée. Beumeujubah i Arab Saudi awak mukat-mukat kaméng jubah ipakée. Hana patéh jijak u Arab. Neujak umrah ataupun neujak u haji. Na sesuatu nyang mafsadah bak haji, mafsadah bak umrah, kadang-kadang payah sie dam. Neujak bloe kaméng untuk tempé tajih, nyang mukat kaméng nyan jubah ipakée. Jubah putéh, reudak mirah icok ulée. Nyan meunyo hana paih-paih, roh neucom jaroe neubalek-balek. Muah, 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 muah. Syekh, syekh, syekh. Pane syekh kan syok, eh? Nyang keujeuet gurée lakée meu'ah, beda mi di Arab ngon di Aceh. Di Arab awak meukat kaméng hi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng meukat kaméng. Nyang keujeuet lakée meu'ah nyan na gurée-gurée nyang beurapi, bacut bék meuroh that. Nak na janggot beulagak bék meusipreuk lagée peudai trieng meunan. Kai jakrong murah, bajée murah, beurapi neupakée. Dan droeneuh nyang jeuet keu umi-umi kamoe, neusetel bacut. Jadi, u gurée dan jak sang peue gurée beukueh lapéh warna-warni bajée. Hai, hanjeuet keu masalah, tapi bék meuroh, beurapi. Nan deungoe, ya. Oh, ka hana kumieh beuna janggot, hana janggot beuna kumieh. Teungku lôn ka hana kupeutimoh janggot, pakon i Sabang sineuk, i Maroke sineuk, kupeutimoh hari. Ha, keujeuet ka hana kumieh nak, kana ureuëng agam hana, hana sapeue na tabeue tahi. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira. Nyang kon hadih nyan. Ureueng agam hana kuméh lagèe kuah hana sira. Tabeue, tabeue ju. Bukai lé. Kubur keunan lakèe meu'ah gurèe. Meunyoe meunan, ulama adalah ureueng nyang peubleuet mata taturi keubeunaran, taturi keubati. Ulama adalah tukang peurunoe tanyoe, gurèe tanyoe. Beureukat na gobnyan tatong ibadat, beureukat na gobnyan tatong seumbahyang, taturi halal haram, kita paham tentang ibadah. Beureukat adanya guru, maka gurumu itu, maka bèk teunak-teunak ulama. Na deungoe? Hai, na deungoe? Na beungèh-beungèh keu teungku gampông nyoe. Bit. Sa ucong. Beungèh teungku kon cok barang nyang lét. Kon cok batèe tacruk. Oh geupeugöt majlis taklim na tom tajak. Nah, peunoh-peunoh meulasah. Ulak-ulak, ah. U luwa meulasah, lam meulasah soe. Ya, bèk beungèh-beungèh keu teungku na deungoe mi. Ai, dak teungku na salah cit. Teungku ka manusia cit. Peue ban jeuet keu teungku hana salah-salah lé. Nyoe na salah teungku sibeue, oh, hana deuh meupak-pak pih. Lagèe aneuk udé mini-mi dah miet. Aneuk ngon awet nyoe na sidroe dua gurèe ka oknum-oknum nyang kasus pulan kasus pulan. Dak eu bak TikTok. Oh, mapui. Allah, tang-tang teukeum na lé maté mai, hana jalan cok teungku lé. Kadang-kadang lam gampông weueh mak geukheun ku imum meuceunak. Ku imum teulat geujak u meulasah bacut tua meucakap ku imum. Pike droeneuh ku imum sép ngon gaji dan imum nyan na. Sijuta lhèe buleuen jijok, ék sép geupajoh bu aneuk saboh Chevrolet. Andai nyang nyang keujeuet, piôh soe na maklum bak na kheun-kheun, malah ku imum gampông droeneuh geuakai. Meunyoe roh kèe imum piôh. Blak meuninggai mak nyan, "Teungku, lôn lam blang deh." "Peue?" "Mak lôn meuninggai." "Soe ju mak droe meuninggai, peue urusan kèe?" Ka meunan teungku neujak seumanoe jeunazah, ka seumanoe keudroe keuh. Lôn hana kuat beuet ngon bangai ju. Kon teungku beudroe seumanoe, oh, jeuet lôn seumanoe lôn, 500 ribèe bayeue. Mamahai that gob ka ba watèe seumier na pre. Ya, ya, sang ho na gurèe, pada peugah keulompok teungku lagèe nyan na geutanyoe. Ya, hai teunak teungku meulungkop-lungkop teunak. Nyang meusé malam nyoe na peunonton nan bak tazkirah trok 3000 peunonton na, 2000. Peue ka paih mandum hana ku. Taeu malam nyan Ustaz Nedi pidato. 3000 leubeh peunonton. Tiep kali komentar, meuara katée mandum komentar. Ya, nyang malée lagée cerah beukah hana urusan. Nyang ku, hai hana mandum, Arab mandum. Ék mungken taikuti man 3000 droe cara beu lagée ulée 3000 droe nyan. Ék paih. Hana ku. Macam i komen, teungku dakwah lagée nyoe ka deuh buta lom. Ék kah ureuëng kée. Nyang ku. Ipike jih 2 jeuem nyan kiban lé tapeugah haba 2 jeuem nyan. Nyoe malam nyoe lôn peuingat bak droeneuh beuh. Lôn mak lôn teurjun dakwah 2015 nyoe, 2025, 10 thon. Thon 2021. Nyoe deungoe beugét. Lôn dakwah di Kota Fajar. Malam lôn dakwah singoh beungoh bak teumpat lôn dakwah nyan Abu Langkawe almarhum, Allahumma ghfir lahu. Keu malam singoh jih lôn kosong. Lôn jak peungon Abu di Langkawe u Kota Bahagia, rak trok Bakongan. Trok bak teumpat nyan poh 8, geukheun lé Abu bak pimpinan dayah nyan, "Na taturi teungku nyoe keu lôn geutanyoe?" "Hana, Abu, nyoe keu nyoe Teungku Syukurullah nyang dakwah-dakwah di Pidie Jaya." "Oh, nyoe," geupeugah lé gobnyan, "beda hi lah HP ngon asli." Lôn pura-pura hana deungoe ju kan. Ha, meunyoe meunan kheun lé Abu, bah lôn piôh hék lôn geupidato gobnyan. Lôn pidato lôn sijeuem, poh 9 keu poh 10, poh 10 geuék Abu. Watée woe lôn dong lam moto, lôn peugah haba ngon Abu, "Abu, nan deungoe ceuramah lôn meunoe sijeuem, wét-wét meusaboh nyan. Na lagu, na lucu, kiban meunurot droeneuh Abu, teuingat that lôn bahasa Abu. Tanyoe dakwah nyoe lagée ureuëng bi bu keu ureuëng. Han teuôt bu tok nyang tan kuah ngon keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk keupeue nak teuôt bu, tapi geupeuingat lé Abu beuh, bék le that kuah tan bu. Maknanya bék le cu tok-tok tan asoe." Nyang meusé malam nyoe tapeusaleh-saleh droe tapeugah haba nyoe tinggai tembok. Jamaah sekalian, lé geutanyoe, insya Allah kubleuek mata kée kabeh ureuëng woe. Maka para-para komentar, hati-hati anda dalam berkomentar. Gakheun-gakheun laju peugalak hana meusalah. Tadeungoe komentar kadang-kadang, weueh, teupuam, pum, puam, nyan teungku han ék tadeungoe pih. Mak jih sampai habéh deungoe dakwah lôn. Lé pakon bak rab panah malam nyoe. Bukai lé. Woe bak trok meunyoe meunan mak hak muliakan alim paléh-paléh uleue beunteueng. Bak meukaleueng han dilanggang, paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeuen, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mulang aneuëk ba. Titik-titik. Asai mulang. Nyang dua neuboh keudroe, peue aneuëk batée, peue aneuëk bakoh. Nyan kata-kata takzim hormatan yang sangat lambung. Ukeue terhormat segenap alim ulama, guru-guru kita. Umumnya di Langgien, khususnya di Tuah Lada. Abu, Abi, Abiya, Abati, Walid, Walidi, Abah, Tu, Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông Tuah Lada sekitarnya. Penghormatan takzim ukeue terhormat Abi Imum Syik Masjid, ukeue terhormat Teungku Keuchik nyang hana treb lé melambaikan tangan, habéh jabatan mat tulông. Kemudian, penghormatan takzim Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, sampai bendahara, dan dikri na undangan para pak mukim, unsur muspika, polsek, danramil, camat, dan sebagainya. Juga penghormatan takzim kepada ban-bandum jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, penghormatan takzim kepada MC bak malam yang mulia nyoe pun bèk. Ya, asai ka deuh gobnyan tika seumangat. Ngon su gobnyan mantong glah thon. Ya. Kemudian penghormatan takzim kepada operator sound syiar Bang Mahdi Pasilo, juga penghormatan takzim bandum jajaran KPA, PA, Panglima Sagoe, komandan-komandan, juga penghormatan takzim kepada penyiar live TikTok Tazkirah dan seluruh penonton nyang na bak Tazkirah mungkin ka siribèe-leubèh. Tanyoe watèe lôn na ék lôn kira 800 sekian. Dan juga penghormatan takzim ban-bandum jamaah nyang lôn tuan peumulia, umi ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Alhamdulillah. Malam nyoe kursi ka na, teukeudi lôn duek bèk neukheun-kheun sapeue. Pertama, kursi pri, i gob imita kursi abéh péng 500 juta, abéh péng 100 juta, bagi jakrong meusaboh nyan, kursi tameurumpok, lakèe jakrong pulang. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, geutanyoe malam nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Meuceukat teuntang Maulid Nabi, khanduri Maulid adalah khanduri syukur nikmat. Putra nikmat, nikmat lahir Muhammad rahmatan lil ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lat batat, kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Maka tanyoe sangat pantas, sangat wajar takhanduri maulud keu Nabi. Kenapa? Karena Nabi luar biasa geusayang kepada tanyoe. Hana nabi nyang sayang keu umat selain Nabi Muhammad. Luar biasa. Maka tamaulud uroe nyoe karena unsur cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe kon cinta tatem khanduri maulud. Neuseuôt bèk bangai gob tanyoe. Meunyoe kon cinta tatem khanduri maulid, karena cinta kita mau berkorban, reubah manok, reubah iték, dumpeue pak bak dapu, pak lam geureupôh demi cinta kepada Nabi Muhammad, maka kheun ureuëng cinta itu buta. Siapa pun Siapa pun penghalangnya kita lan. Demi apa cinta doi? Bèk ilèe Nabi Muhammad usia berdoa. Tanyoe uroe nyoe, mak ngon yah talawan demi calon lakoe teuh. Geukheun lé mak nyan, "Bèk jih, meunyoe ngon jih lôn hana ridha aku." Hana peue mak hana ridha, neupeunikah mantong ka jeuet. Lôn mak han jeuet lé beurbalek até lôn keu laén, kareuna bulat cinta lôn keu gobnyan. Gobnyan nyan soe hom ilèe keudéh. Geukheun lé mak, "Bèk ngon jih neuk, jih agam beu-o." Umak, uang bukan segala-galanya, mak. Yang penting cinta. Ngon pajoh deuh cinta. Bèk neuk, hana peue ka pajoh, hana peue mak. Ilôn hana payah le-le that pajoh. Asai ka glah-glah pajoh kamoe dua. Lheueh meukawen pajoh glah-glah. Lôn cinta mati, dua boh aneuk mati cinta. Mak talawan demi orang yang kita cinta, apalagi ada kelompok-kelompok di Aceh yang mengharamkan maulid, yang membid'ahkan maulid, tetap kita lawan mereka demi Nabi Muhammad. Nan deungoe? Nan deungoe? Tamulod karena cinta kena. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta? Oh, pikir keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Teutap pareksa kon hanjeuet maulid, tapi kriet bak nèk tui kon. Nyoe payah turi kriet, bèk han turi kriet. Droeneuh keu gob kriet daripada sa, droeneuh kriet cit padahai. Kriet dua boh ibarat. Na kalimat kriet bakhil, na kalimat kriet syuh. Bèk Nabi Ayub di ucong lôn kalon mantong. Meuseu lôn malam nyoe tinggai lidah ngon até nyoe ureueng. Nyoe ureueng. Meudum droeneuh mulat hamé kalon lé ureueng luwat gob, apalagi bak Nabi cocok. Ha, maka bèk lé peugah-peugah Nabi mulat. Bèk peugah-peugah lé Nabi Ayub, kiban teungku sakét Nabi Ayub tersebut lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Abéh, kon na gatai. Gatai lam asoe iyup, hana pat garo gatai lam asoe, hana pat garo. Nyan, meunan keuh Nabi geutanyoe cit. Nabi geutanyoe Muhammad kan sakét nadak, cuma sekadar demam dan meriang. Tapi Nabi mantong ék geujak jamaah, Nabi mantong ék geujak seumayang jamaah u meulasah, u meuseujid. Tetapi nyang brat sakét Nabi, bak uroe Isnin, 12 Rabiul Awal, uroe keuneuk wafeuet Nabi. Bak watèe suboh, lheueh na azan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Óh watèe teubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon teuk lé Bilal, Nabi ka teuéh leumoh that-that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, riwang lé gata u masjid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe, geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn leumoh that Bilal." Neuplueng Bilal bagah-bagah keudéh u masjid, neujak peugah bak Abu Bakar untuk jadi imam suboh. Watèe geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Nyan keuh inan, watèe Abu Bakar ka pingsan meukaru lam meuseujid. Watèe karu, deuh deungoe su bak rumoh Nabi, akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh untuk jak peuseulamat jamaah seumayang su. Neubeudôh Nabi, neumat lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Trok Nabi u meuseujid, lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucong sahabat. Peue neukheun Nabi? "Wahai sahabat-sahabat lôn sekalian, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal bertepatan ngon uroe lahé ulôn. Dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya." Inan keuh teuklik mandum, hana soe nak bendung ie mata sahabat meubrok-brok, meubrok-brok. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watèe duha, tarok lah poh 9, poh 10, tarok lah poh 9, poh 10. Trok jamé. "Salam alaika ya Rasulullah." Nabi saleuem, neukheun bak Fatimah, "Fatimah, Tabuka neuk pintoe siat na jamé ayah ka trok. Neuplueng Fatimah bagah-bagah neuk buka pintoe. Kutika Fatimah neubuka pintoe, neukalon jamé nyang teudong ikeue rumoh nyan hana geuturi lé Fatimah, hantom pernah geukalon barokon. Bak watée nyan keuh meutot-tot tuboh Fatimah. Meukhot-khot tuboh Fatimah, sang-sang rui bulée, sang-sang leukang asoe bak tuleueng. Dubnan yo Fatimah, geukuk dalam, "Ayah! Han lôn tujok yue tamong, Ayah! Hana lôn turi, Ayah! Yo lôn, Ayah! Teumakot lôn, Ayah!" Neukheun lé Nabi, "Aneuk, bék gata teumakot keu jamé nyan, neuk. Barangkaho gata jak, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, di akhé keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Jamé nyan neuk nyang memisahkan kehidupan kita dengan dunia. Jamé nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail." Inan keuh geuklik Fatimah meukrie-krie raya. "Ayah, pakri ayah meunyo ayah hana lé, pakri lôn nyoe, pakri agama nyoe?" Neukheun lé Nabi, "Aneuk lôn Fatimah, bék gata gundah, bék gata geulisah neuk. Ramadan nyang akan datang gata meusapat ngon ayah." Rupanya, wafeuet Fatimah hana treb lheueh wafeuet Rasulullah, berselisih 7 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan wafeuet Tuan Fatimah. Nyang keuneuk peugah putra, geutamong malaikat Izrail, geudueklah bak ulée Rasulullah. Ya, geuduek. Geudueklah bak ulée Rasulullah. Watée ka geuduek bak ulée Rasul, bak ulée timang neuduek Izrail, blah wie neuduek Jibril, blah uneuen. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata taklik, Muhammad? Pakon gata taklik, Muhammad? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyoe? Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan geutanyong geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah deungon umat." Maka geulakée idin lé Izrail, "Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata. Peu kheueh na idin Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin." Nyan, mi. Aduen. Tanda Muhammad makhluk spesial. Izrail tika nyan tugaih, tapi payah geulakée idin bak Nabi Muhammad. Meuseu geujak u tuwah lada geulakée idin, ék na idin. Trok meuseu neuwoe siat teuk na malek moe keu rumoh nyoe. Hai, Po Insyah. Sawa droe nyoe. Lôn Izrail. Kubuet nyoe. Peurintah lé Allah geuyue cok nyawöng gata, phon na idin. Bék ilée lôn, lôn na sinyak saboh teuk gohlom peukawen. Aci jak u rumoh blaih nan. Nyan siban puléh seutrok ibarat mantong. Jak keunan ju. Trok blaih nan kiban na idin, odu bék lôn malaikat cit ban puléh ku mantong. Saboh teuk jak ka pakèk pimpoh, ya blaih deh jak. Meunyoe nyan lakée idin mat nyoe tuwah lada han neupot ré nyawöng malaikat. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, na idin rayeuk idin silakan. Tapi geukheun lé Nabi tanyoe, Izrail, paki umat lôn watée lôn ka hana lé. Inan kheueh geuseuôt malaikat Izrail, "Wahai Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Inan terseunyum Nabi. Maka geulakée idin Izrail geucabut roh Nabi, nyawöng Nabi rot ubon u ubon. Dari ujong gaki geupeuék nyawöng bak tumét, bak tumét geupeuék bak teuôt, bak teuôt geupeuék bak kieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi, iteubiet su lam tenggorokan Nabi. Peue neukheun Nabi? "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Wahai Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah. Bayangkan mak lôn, bayangkan aduen lôn, dum ka geupinah sakét sukreut maut, tapi mantong geurasa sakét lé Rasulullah." Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad terpelihara bak dau, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Paki kheueh tanyoe tuwah lada nyoe, bukan jaminan syurga, malah kita ahli dosa. Jawabannya, leubeh, leubeh, leubeh lom tarasa. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, Neubi ubena sukreut mawöt, sakét mawöt nyang na bak tuboh umat lôn. Neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa, ya Allah. Bék irasa lé umat lôn. Mi, Nabi keuneuk teusut nyawöng neuh, ka bak pusat nyawöng neuh, mantong neumeudoa keu umat. Inilah bukti cinta Nabi keupada tanyoe, maka tanyoe jok keu umat Nabi bék ulok-ulok. Beusayang keu Rasulullah, maka sangat pantas, sangat wajar takhanuri Maulud. Kenapa? Nabi luar biasa mencintai, maka malam nyoe ureuëng gampông Tuah Lada na cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi. Perbanyakkan selawat keu Nabi. Nan deungoe peue hana? Hai, su hana payah bloe tadi. Nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, bék beu. 1000 goe nyan hana le, muah le 1000 goe, kok jai. Hai. Lheueh seumayang 200, limong boh watée siri, boh bék lé. Umi, ubena ibadah lam Quran soe yue? Ié ka na meusawa. Udah. Ibadah, ubena ibadah soe yue? Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah boh jakeuet, Allah nyang peurintah jak haji. Nyoe bukon? Teuma Allah na geuseumayang? Soe keunan? Kabeh geunoe keunan. Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Allah na geujak haji? Nyan mandum ayat teuntang salat, ayat teuntang zakat, ayat teuntang haji, ayat teuntang puasa, mandum ata neuyue lé Allah. Tapi Allah hana neukeureuja. Berbicara selawat, awai Allah peubuet barô geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda mulia hebat Nabi Muhammad? Itanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad hana sadar jeuet keu umat Muhammad. Nabi Adam geupeuamphon desya beureukat Nabi Muhammad. Nabi Adam awai dilée dalam neupajoh boh khuldi ngon Hawa, teubiet u donya. Geusujut Adam ratusan tahun, geuistighfar Adam ratusan tahun, tapi desya Adam hana geupeuamphon lé Allah. Lôn na peutanyaan malam nyoe saboh. Meunyoe jeuet tanyong, meunyoe jeuet neujaweueb, lôn bi hadiah. Hadiah hana peugah. Tapeugah aju. Hadiah bi 100.000, potong pajak 120. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Allahumma laka sum. Mubuet. Iluwa kiban istighfar Nabi Adam? Ha, meukeue. Hana nyoe? Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan? Nyang pat ka ngon boh u nyoe kucrua. Istighfar Nabi Adam lagée doa gurée meulasah sabe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna." Nyan peureuséh ka lagée linto barô jak meunikah ka wakét. Geukheun lé Pak Wakét, "Soe nan linto barô?" "Ferry Gunawan." Na jak beuet, alhamdulillah. Na jak beuet gampông Mangku Daud. Na seumayang, oh, wajéb seumayang, ureuëng Islam. Ha, buka. Meunyoe na seumayang, lôn nak tanyong. Jeuet, silahkan. Aci kheun sigoe doa iftitah. Putra, putra, oke, oke. Iftitah. Iftitah belek kiban phon rah. Allah Akbar kabira. Oh, sampai habéh jih aku. Na lagée hana punya keu nyoe contoh tanyoe. Pada keu Rabbana, oh, zalamna anfusana, go. Ah, meunan cit lagée jeuet umi. Itu istighfar Nabi, tapi Nabi Adam hana geupeuamphon desya lé Allah. Pajan geupeuamphon desya? Tepat 10 Muharram setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn deungon hak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, Pat katuri Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, meugrak ulée lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken bergandengan dengan namamu, ya Allah." Peue neukheun lé Allah? "Tasadaqta, Adam. Benar engkau, Adam." Geupeuamphon dosa Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na hebat Nabi Muhammad? Meunyoe hebat, na pakat meuseulaweuet meunan nyoe? Siap. Let's go. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu, salam. Shalawatullah alaika, sallallahu, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Na meuhi mangat? Lagée nyan teuh uroe bak babah. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong ureuëng meujasa ngon Rasulullah. Ureuëng inong yoh gohlom lahé Nabi hana yum hana hareuga, beutôi bukon? Ngon keureupuk, meuhai keureupuk saleh, meutan keureupuk tawa tanyong. Begitu lahé bayi inong, owa, owa, owa. Icok lé i jahiliyah, ikuruek itanong udeb-udeb. Begitu lahé bayi inong, ipéh babak kurma maté. Pakon ureuëng inong ipoh masa jahiliyah? Jawaban jahiliyah, karena perempuan ndak bisa dibawa perang. Karena perempuan jeuet keu aéb lam keuluwarga, maka dipabeh mandum masa jahiliyah. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan. Engkau mulia, engkau hebat berkat Nabi Muhammad. Dubna mulia ureuëng inong, apalagi ureuëng inong ka beusifat seorang ibu. Lhée tingkat derajat leubeh mulia bak seorang ayah. Nabi geupeugah, "Ummuka, ummuka, ummuka," keupeuet abuka. Hebat mak, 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 barô yah. Lhée boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah mencari, nyang keujeuet soe hebat mak ngon ayah. Hebat mak, lhée boh bak mak, saboh bak, ujong-ujong jeuet lah teubiet surah, lhée boh mak, saboh ayah. Oh kon. Hai bak ureuëng inong, hai. Ureuëng hai, hai, droeneuh ureuëng inong, tamthé meuh ureuëng droeneuh. Meuh na meunyum. Na meuhai. Teuh neujak u Lôn Putu na neueu ureuëng mukat meuh sapak ngon bawang suboh. Na. Pane meuh lam tikde meuh, lam toko meuh igunci lom nyoe bukon. Emas barang nyang diobral i pasai barang murah. Capli, bawang, boh tomat, boh reuteuk, boh trueng cawieng, nyan nyang jipreuk binéh jalan. Maka dikala droeneuh neujaga droe ngon gét, neutôb droe ngon gét, hana neupeudeuh-peudeuh droe, mantong tamsé meuh. Tapi watée ka neuobral, ka jeuet keu barang murahan. Kira-kira soe le meuobral-obral ngon tôb-tôb uroe nyoe? Angkeuh. Tiep uroe. Nyan hana sie nyang bak TikTok, nyang wét-wét mantong tiep uroe. Cudek keunoe, cudek keudeh. Nyang bak TikTok, hana peugah lagée ureuëng keunong setrom listrik tu. Peue-peue nyang viral, ureuëng dua thôn likot bang-bang TikTok, ureuëng inong ngon daster bak dapu ju, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Na malée lam tan. Nyang jinoe peuta viral inoe. Ah, mudah-mudahan. Ah, ya, paham lé. Apa kata ada cinta di seberang sana? Peue-peue nyang viral, malée tan lé. Nyang keujeuet bék meunan ureuëng hebat, ureuëng nyang beureukat Nabi Muhammad, maka beuleu seulaweuet keu Rasulullah nan deungoe. Hai. Bak saboh uroe, ho ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng inong. Ureuëng agam deungoe. Geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, na lôn, bagaimana perempuan yang baik?" Ah, deungoe beugét, nak jeuet keu ureuëng nyang gét. Geuseuôt Nabi, perempuan yang baik, yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, yang merasa peue saboh teuk dua ko. Merasa malée watée ikalon agam, merasa grogi watée kana ikeue ureuëng agam. Óh ikalon lé ureuëng agam nyan malée that-that ju, sang-sang durui bulée-bulée ateueh. Nyan ureuëng inong nyang gét. Dan lam kitab bab meukawen ka na geupeugah, mita dara barô lé gata, óh tangieng ucong jih, han ngieng ucong gata. Blak tangieng ucong jih, bluk ngieng u yup. Nyan jeuet cok keu peurumoh. Man mia awak tuwah lada, tangieng ucong jih, sangak ucong tanyoe. Tumpang ngieng lam peungieng. Ha, nyan meunyoe model nyan peurumoh bang, bék la'an keu peurumoh, keu awak likot moh hana pakai. Nan deungoe, maka perempuan yang baik siapa? Ibunda na, maka tanyoe ureuëng inong payah tacok contoh bak Aminah, sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta memesona, meubudi akhlak sopan ngon santôn. Boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai gata gadih-gadih tuwah lada, cok tauladan bak Mi. Watée blah seulangké Abdullah geukirém bak rumoh Aminah jak tunang, Aminah hana geuteubiet lam kama, hana geuteubiet. Nyoe tunangan uroe nyoe, nyoe lagée nyan lom. Wah, takeuweueb. Tunangan uroe nyoe, asai ka tunangan ka peugét lagée nyoe, peue na keunoe? Ekor. Oh, dekor. Ha, peugét dekor. Meuseu tunangan nan linto barô Fikar. F. Tunangan ngon Elisa Fitri. E cok. F love A. Peugét gamba incien. Ha. Phon beudôh ureuëng tuha. Meuseu awak lancok tunangan kanoe. Kamoe dari lancok trok teuka tuwah lada. Heuet kamoe nak pot bungong nyang na i tuwah lada. Bungong i tuwah lada ipot bée meusab-sab keudeh u lancok trok teuka. Bak peugah ipot bée pot-pot ka bak kanco peue bée lom. Adoh peugah-peugah bungong bée keu hana patéh lé bungong bée. Ranteng ka patah-patah mana-mana bungong lom. Meunan ka keuho maju. Seuôt blah nyoe, alhamdulillah, dari lancok jiôh teuka neujak u tuwah lada. Beutôi na bungong di rumoh nyoe, tapi bungong jiôh manyang that-that. Payah neucot ngon reunyeun, na aneuëk reunyeun 20 aneuëk barô trok, ka 20 manyam lom. Seuôt ureuëng julok ureuëng lancok, jangankan 20, 25 kamoe ba. Teuma kamoe malam nyoe muba dua aneuëk keu tanda nyang bungong kamoe, watée meuyak cok muba 18 aneuëk treuk. Ka kli raba, ka beudôh ku agam. Jak keudeh jak pusok incien. Phon pusok keu inong. Alèh pusok keu agam. Alèh nyang inong-inong han sép buet mak jaroe. Peugah jaroe meunoe lah, peutô. Ha. Nyan soyu, ah. Soyu, ya pane adat, ah. Meunyoe na gurée-gurée tuwah lada nyang peugah jeuet ata meunan, peuleumah kitab bak lôn, insya Allah, kon mulée neukucong punggong-punggong neukuliah. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, beuh, tanyoe na adat droe, na syariat huköm Allah, bék ulok-ulok. Ilôn yah ék ke, yah ék ke, ke na teupeu. Uroe tunangan nyan keuchik na geujak, imum na geujak, nyang agam-agam, nyang inong tuha, po Isyah, po Minah, po Hendon na geujak. Lheueh peugah haba ureuëng tuha, nonton sama-sama burông nyan pusok-sok incien. Ka awaknyan dua bangai mugom, keuchik ngon imum pakon ngak-ngak sinan. Nyoe lam manah malam nyoe, bék ulok-ulok. Nyang kon-kon nyang nyoe-nyoe bék peujeuet-peujeuet huköm. Gara-gara buet salah, tabiarkan salah nyan berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Paham ke? Ah, ulok-ulok. Na, na. Na peue hana? Oh, nyan meunyoe na payah kheun teupeue. Hai taeun palis. Nam phom? Nam phom? Hana payah ekor-ekor nyan hari. Ma tanyoe meunikah jameun, yah lampôh u deh ma tanyoe lam blang. Na tanyoe uroe nyoe bak. Ka hana ekor-ekor nyan deh. Tapi taakui Bupati Aceh Barat Pak Tarmizi pih hormat mengeluarkan sebuah statement hukum di Meulaboh, ndak boleh lagi tunangan tukar-tukar cincin. Ini melanggar dengan peraturan Kota Meulaboh. Sibak agam Pak Tarmizi. Gobnyan hana peugah-peugah perubahan, perubahan, perubahan laju kan. Ya, hai. Nyan nyang beutôi hana ôk-ôk kampanye. Di kampanye ôk-ôk sama-sama neupiléh lôn. Insya Allah, meunyo meunang lôn, tapeugöt nanggroe beumeusyariat. Takbir, Allahu Akbar. Sang-sang kon prang sabilillah deh. Euntak ngon hak nampu teupeu lom. Dua buah-buah, insya Allah, insya Allah. Nyang bèk dua, insya Allah. Nyang meusti tajak u kantô nyoe, Pak, kamoe tuah lada, tim droeneuh, Pak, peugöt jalan kamoe keudeh. Insya Allah. Peue kheun lam proses. Tajak thôn keudua lam proses. Thôn keulhèe lam proses. Thôn keupeuet geuseuôt, teuh meunang sigoe trok beugöt. Nyan tamah lam saboh treuk. Nah, nyan tamah yue keudroe lam peue? Lam meucadub bak mim teubarèh, lam mim teubarèh ma, ka yue barèh keuh lam ma. Bukai, woe bak salah keunoe. Kubur. Ya, Teungku meutuah ureueng syik lôn, nyoe lôn mohon malam nyoe. Adak jeuet gampông Tuah Lada mengeluar sebuah kanun, tunangan mesti lagèe era jameun. Bèk lé model-model nyang model nyan iteubiet di luwa nalar huköm. Nan deungoe. Syariat tetap di depan. Apabila adat berlawanan dengan syariat, kubah adat, cok syari, na jeulaih. Na jeulaih. Nyang gata ya inong-inong. Pan dara. Tuha mandum sang. Sebab teuka meusapat meunoe ka soe jih. Teuka meusapat tuha ngon muda, nyang muda hi tuha, nyang tuha ka hi muda. Ha, bukan. Nan deungoe peue hana? Meunyoe meunan hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad, beuleu bak babah berselawat keu Rasulullah. Bèk beu-beu nyang mulai teungoh beungoh ju, sampoe brôk. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beuo. Sambilan rhah pingan, cok gaboh rhah pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Pingan lhèe pahala meurumpok. Sambilan rhah breueh lam kosmos. Ya, nan jak beuet mi. Breueh dari pat jeuet? Padé ka beutôi. Asal padé dari pat? Lam blang. Nyoe hai lam blang, bah kon man. Upaya jawaban. Asal muasal padé bak nur Nabi Muhammad. Watèe Allah neupeugöt Nur Muhammad, neupeugöt cermin hayah teumpat lhôh droe. Nur Muhammad ilhôh droe bak cermin, malèe ngon Allah kareuna lagak that hi. Nyan Nur Muhammad, inyak nur tanyoe, laén lom. Teu droe lagak, ngon si Erna lagak lom. Tapi Nur Muhammad malu kepada Allah. Nur Muhammad malèe keu Allah. Ya Allah, malèe lom. Iteubiet reuôh nam neuk. Peuet neuk sahabat peuet. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, keulimong bungong mawö, nyang keunam geupeugöt padé. Nyang keujeuet watèe pajoh bu sunat, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ali nyan watèe rhah breueh, usahakan berselawat. Sambil ramah breueh. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Breueh até darah, pahala meurumpok. Lakoe beulagak atu sambung lakoe deh. In qila zurtum bima raja'tum. Oh, ma seumangat rumoh tangga lagèe nyan. Meusapat syekh syong dua boh. Ya agam syekh, ya inong syong. Ha, gampang. Ya meunan, beuleu seulaweuet nan deungoe umi. Ubat galau seulaweuet nariyah nan doa. Si meurangkasoe nyang kheun seulaweuet nariyah tiep suboh 40 goe, seulama 44 suboh, Allah kabulkan hajat. Kiban seulaweuet nariyah mak? Na neujak beuet sirôm tadin. Na tom peunah neumeuseulaweuet lam zikir Raya Hasôb. Allahumma shalli shalatan. وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. Ayo, nah. Teungoh beungoh habéh. Nyan seulaweuet nyan neukheun 40 goe tiep seuboh. Oh, Teungku, hai takheun kok jai. Hai, bèk neuboh irama. Meunyoe lagèe irama lôn kheun tanyoe, 40 goe minggu lusa lheueh. Makin bantit, اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على. Maka perbanyakkan selawat. Nan deungoe mi. Hai, nan deungoe. Geubloe saboh tasbih digital. اللهم صل على محمد، اللهم صل. Neukheun di lôn uroe nyoe beuna 1000 goe. Ho nyang jak ba ju. Ba. Teuseupôt blah neu. Lhèe goe meukeun. Bèk lé gadôh ngon lagu, nyan cok lagu-lagu tiek lam parék keudeh. Nyoe jani inong sibuk ngon lagu teuh uroe, ya Allah, nyang tuha-tuha lagu tuha. Meuseu na umu 40, 50 nyan, Evie Tamala lah. Teungoh rurôm roh lakoe na geuwoe. Di mana pun ada bayanganmu, di mana pun nampak dirimu, lam lungkiek dapu deuh dirimu, duhai Bang Fauzi. Balik, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Meunyoe meunan woe bak tanyoe ka lheueh takhanduri mau. Meunyoe meunan maulud itamong lam beutôt ibadah. Khanduri ibadah, khanduri syukur nikmat, teuh nikmat lahé Muhammad. Meunyoe meunan ibadah nyang talakukan barô geubri pahala lé Allah, beuikhlas. Na ikhlas na maulud? Bit. Meunyoe ikhlas lôn nak tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông? Nyan nyang beutôi gampông. Gampông laén le manok gampông iseuôt. Nyoe potong iseuôt. Manok potong jeuet sie jeuet, man amanah lôn beuleuheun that meunyoe neusie manok mirah. Nyan manok mirah meunyoe hana carông-carông ureuëng tagun, teumasak ngon silop swallow mangat kab silop swallow bang. Peuteubiet u meulasah nyang mangat-mangat, asoe fa, asoe dada, sayeuep ngon takue uet keudroe rumoh. Muloh sikhan ukeue bak meulasah sikhan iku, ha, pajoh keudroe. Udeueng geubloe pasai nyang rayeuk-rayeuk wat bacut, geu-eu bak iku nyang pleh 50 wat geuba. Nyoe ladôm iba meulasah bak reue boh liat icang meulasah. Lôn peungalaman bang jameun, lôn meudike molek jameun. Cukôp seumangat meudike, lôn syeh. Mang ridap panggong rab patah. Duek kamoe duek bulat dike lingit. Nabi neuyupeh-yupeh geundrang ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang-prang cukôp seumangat kamoe. Tai bagi bu cukôp gairah, ilong nak pajoh bu, nak kap pat manok reundang, paih lôn kap ka bak reue, ya Allah. Mangat cukôp mé lanya buet. Ha, ba nyang mangat-mangat meulatak nan deungoe mi. Hai, nan turi kiban ikhlas. Ikhlas semata-mata karena Allah. Bèk mulod karena hana mangat ngon gob. Hai kak, na neumulod. Kiban kumulod lôn ka inong keuchik. Hana kumulod hana mangat ka lé gob. Hana ma. Hai neumulod, mulod lah lôn inong tuha peuet. Meunyoe meunan bèk lil hana mangat, beulillah. Watèe neupeubuet ibadah karena hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Itanyoe ureueng inong tiga lam gampông mantong hubungan sosial. Jak bantu-bantu rumoh syara teukauri keureuja. Nyoe bukon? Jak jroh kacang, jak jroh keurupuk nyang dara-dara, jak pasang kaca. Nyoe jameun na boh kaca. Inoe hana lé kana awak peulaminan jak boh. Jameun tem meukawen mak tanyoe, oh, meusapat i rumoh po Minah, po Insyah, po Juwoi. Oh, mandu hai woi, oh, kah payah meukawen. Nyan jameun, nyan hubungan nyan tem ijak bak gob bèk na lam pikeran nak ijak bak lôn salah. Jak ju bak gob bèk teubayang ijak bak lôn. Karena watèe niet tajak bak jih nak ijak bak tanyoe, watèe hana ijak ujong-ujong keucé. Maka peurtama beuikhlas. Nyang keudua, bak mulod bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, kaméng beuhaleue. Bèk sampoe mulod ituah lada, gadôh manok i langgien. Ideh bak ujong toe beumeusuri gadôh manok ideh. Ikheun lé yah aneuk miet pajan mulod mai. Uroe Minggu, magun Sabtu man manok pajan tapuwoe, hai uroe Sabtu bukana ka bèrèh. Padub boh manok agam lhèe, iték peulati lhèe. Poh 5 suboh iwoe lakoe ka ipuwoe manok ka lheueh meuték-ték. Peurumoh pikeran, ipat dua keudè nyoe. Pareksa, pareksa lé mulod, rupanya ka manok po dôn sagoe jih reudah. Nyan manok cu han jeuet keu maulid. Alèh nyan bèk neumaulid ngon péng hareuem. Kadang-kadang meu'ah cakap na aneuk agam di malam baroe beurutôh seulot. Iteubiet péng 15 juta peugöt maulid, ndak boleh. Apalagi péng leupie, péng sabu-sabu, han jeuet maulid. Teuh lam nyan bèk neumaulid ngon péng riba, ata neupeugah lé phon bèk meunoe. Péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Lôn nak tanyong, na itamong u tuah lada nyan? Na, na itamong, na. Nyang keudua, na neucok? Hana. Han mungken itamong, mi hana soe cok. Pakon itamong, hana soe cok. Pakon geucok, ka na itamong. Nyang peureuseh pakon bang neulét, ka na iplueng. Pakon bang neuplueng, ka na ilét. Lagèe nyan cit. Hai. Nyan péng nyan riba. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 200, meunan miseue. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Peuleubeh bak kadar utang, nyang mana peuleubeh nyan lam janji akad utang itu riba. Riba, ujong-ujong beukah. Kon mandum ureueng geuteupeue péng nyan riba. Nyoe bukon? Neuteupeue riba? Teupeue. Neuteupeue riba nyan desya? Teupeue. Neuteupeue desya nyan tamong neuraka? Teupeue. Teuma keupeue neubloe? Keupeue neucok? Keupeue neucok? Neuseuôt. Meuri, seuréng cok seungab. Lagèe ureueng seulak, na kacok péng lôn? Na lôn. Ha, nyan lagèe nyan siat. Hai, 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 hai. Tanyoe na akai geubri lé Allah. Pakon keu Allah Taala hana turi? Pakon hayeue deuh huköm Allah? Punya akal tapi tak berpikir, punya hati tapi tak merasa. Kita sebagai manusia yang punya pemikiran, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan lagèe lembu. Bèk beungèh neuh keu lôn. Boh cuntoh, nyoe uroe nyoe si ureueng na akai mandum, neuteupeue nyan desya, neuteupeue nyan riba, neuteupeue nyan neuraka, tapi keunan neujak. Akai na, taboh cuntoh nyang hana akai saboh. Tapeuhu apui bak sagoe nyoe. Nyang inan itang keudè nyan tapeuhu apui. Itang rak nyan. Taparôh leumo rideh peuet boh. Hu apui ubé panggong nyoe. Taparôh leumo 10 boh. Leumo hana akai, tapi trok ngon parang tajam. Ibloh lam apui, peue gisau likot. Göt treuk. Leumo hana akai, taparôh lam apui, ibloh lam apui, peue gisau likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong, itanyoe na akai, lam apui, lam apui, lam apui. Alasan hana pat kumieng laén. Hai, leubeh brat peudeh lam konflik cupo, lakoe hana beubaih mita péng, tanyoe hana beubaih tajak-jak, tapi hana ureueng maté deuk di Aceh hana. Cukôp peudeh udeb lam konflik, yah sinyak hana beubaih geumita péng, teukeudi geujak u lampôh, beungoh geujak timang, teugoe seupôt kumong. Woi glé po pisang, peurumpok raider, wah rebelle ka raider nyan. Apa tu, Pak? Pisang, Pak. Wow, besar kali pisang Bapak. Geuseuôt lé pak nyan, pisangnya agak besar, kepalamunya besar lagi. Maksud gobnyan ulèe mu pisang, ipike teuntra ulèe teuntra, pai beudua. Hana beubaih mita péng lam konflik, hana beubaih. Tapi hana ureueng maté deuk. Teuma malam nyoe pakon lapangan keureuja teuha, mita péng mangat, pakon neutem raba lam péng hareuem, lôn jaweueb. Pakon ureueng beuhe korupsi, pakon ureueng beuhe sogok menyogok, pakon ureueng beuhe meukat sabé, pakon ureueng beuhe peungeut gob, pakon ureueng beuhe geumulonte. Geuteupeue nyan desya, hana deuh lé neuraka. Pakon? Hadih Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb até lé Allah untuk nanggroe akhé. Tateupeue desya, tapi hana deuh lé neuraka nyan. Hana deuh lé apui neuraka nyan, han deuh. Pakon geutôb lé Allah keu jeuet geutôb? Kareuna lam ulèe tanyoe heuet duni. Cuntoh, sidroe ureueng hawa lôn beujeuet keu dewan, beugeurumpok duek kursi parlemen, uang dimainkan. Lôn hawa beukaya raya, lôn pakèk moto Rubicon, Land Cruiser. Beuleu péng langkèh lôn rumoh lhèe tingkat, i gampông nyoe beuikheun keu lôn Abang Da. HP paleng ubit Samsung S25 Ultra atau HP Z Fold lagèe keulokah dua pintoe. Rukok lhèe goe limong. teuh beumeunan, maka hana mustahil roh tameukat sabe. Ka kaya teuh. Lôn hawa, lôn beuleu beulanja, roh mukat-mukat droe. Keujadian Bunda Eliza nyang geudrop di Banda Aceh, peureute mahasiswi-mahasiswi nyang keujadian ban baroesa. Alasan pakon, lôn hana péng Bunda, lôn hawa keu HP iPhone 16, ata teubiet baroesa. Rupanya untuk nak na péng bloe iPhone 16, payah peubloe iPhone nyang kana ilée. Pahai teupeue zina nyan desya, pakon rhot keunan geutôb lé Allah Taala, pakon kana lam ulée dunia. Ha, han mustahil, maka teujawab malam nyoe. Pakon ureuëng geuceumeucue, pakon geukorupsi, nyoe kheueh gara-gara. Bak sayang that keu peurumoh. Woe u rumoh ikheun inong, "Papa." "Ya, Mama." "Papa di kantor kan bidang keuangan, Pa." "Ya, Ma." "Kenapa sih Papa nggak ambil uangnya sikit aja? Mama nggak mau lagi naik Avanza, capek kali ambil Avanza. Kalau ada urut itu gerdak-gerduk, gerdak-gerduk kayak gitu. Mama maunya kan HRV pakai sunroof. Ma, Papa kan nggak ada uang, ambil aja dikit di kantor. Kali Papa demi burung tujoh nyan kacok péng kantô." Thon ukeue teuseret kasus KPK gara-gara peuturot donya. Keujeuet meujadi. Nyang keudua geutamah lom lé Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba." Memikirkan akhirat geubri hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka Takheun manoe. Até nyang ka maté. Dah contoh, 1000 rupiah péng gob teuingat, "Ya Allah," neutanyong teungoh, "Min aina?" Dari pane 1000 rupiah? Dan beuteupeue mak, uroe akhirat singoh, bék na ata seuôt ata hareuem, haleue bang hai seuôt. Lôn boh ceurita én deungoe. Masa Nabi Allah Musa, meunyoe hana salah lôn, meunyoe kon Musa, Nabi Isa. Na sidroe ureuëng kaya meuninggai, meuninggai aneuëk geuh. Han ilée geuseumiyueb aneuëk meunyoe hana ureuëng jaga kubu. Geupeugét lé peungumuman, "Peungumuman, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe, seupeurlhée hareuta lôn, lôn jok." Na hareuta 15 M, 5 miliar geubri péng keu ureuëng kumiet kubu 40 uroe. Ubena ureuëng peumukiman Langgien keunan meusapat mandum. Bah lôn jaga, bah lôn jaga, dudoe geukheun. Syarat jaga kon i ateueh kubu. Peucit kueh kubu saboh treuk iyueb. Bri sampéng manyét. Ikheun lé ureuëng jak, meunyoe lam kubu tajaga kubu, jaga keudroe. Beudôh jak woe, tinggai teuk ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyan hareuta dua macam, galang ngon taloe. Buet geuh nyan koh-koh kayée watée uroe. Geukoh kayée ngon galang, geucok taloe geutarek. Meungingat ék u glé lawét nyoe tutong that uroe, beu-o geuh ék u glé, meugeujak jaga kubu. Kueh tauruek dua boh, uruek manyét saboh, uruek ureuëng jaga saboh. Rupanya malam peurtama trok Mungkar Nangkir kon bak manyét geujak, bak ureuëng jaga. Geukheun lé gobnyan, "Ho, kon lôn, pat manyét?" Ka beutôi kah ju ilée. Geutanyong teuk man rabbuka, man imamuka, man kiblatuka, mandum jeuet geujaweueb. Tanyong lumboi dua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang, soe po kayée kakoh. Lheueh kakoh kayée, ho kaba kayée. Péng kayée nyan ho kaba lom. Peusoalan galang mantong gohlom taloe, galang mantong rab 30 malam. Lheueh buet geudeungoe teuk, geukheun lé po kubu, "Pakon teungoh? Kon neupreh 10 malam teuk lôn bri péng. Ata nyang ka kujaga 30 malam hana payah bri péng meusiribée tadi. Nyoe pat galang-galang lôn, taloe-taloe lôn, cok keudroe di baju-baju." Ha, ék ureuëng jaweueb uroe akhirat. Keuneuk peugah bak tanyoe putra. Dum ata haleue susah tajaweueb, apalagi ata ha. Mak, lôn peusan bak droeneuh, mak. Na pengen lam udeb bék le that abéh biaya, na pengen? Na pengen? Meunyoe pengen udeb bék le abéh biaya, udeb bék teuga that meugaya. Gaya penyebab habéh biaya. Droeneuh neuudeb lagée ureuëng jameun udeb mantong. Kiban keu ureuëng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyan peue makna bahasa ureuëng jameun nyan? Hidup syukuri nikmat yang sudah ada. Nyoe deuh gaya ngop. Beudôh tuwah lada jak kota Meureudu Pidie Jaya. Teuta-eu gaya, kacamata itam, tas sampéng, alah ma oi. Sang-sang kon peurumoh sekda ka deh. Teutrok u tuwah lada meukinong sekdes na soe tueng. Teuta-eu gaya peurumoh ngon lakoe 60 derajat beda. Kita u cong peurumoh pih kheun, "Masya Allah kakak nyan, tabarakallah." Ta u cong lakoe, "Innalillah." Bék le gaya, na deungoe mi? Hai, na pengen bahagia. Na phai dikrek kalimat bak lôn nyoe. Ini konteks tasawuf. Na phai, neutuléh bak status WA siat. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Lôn boh contoh. Droeneuh neuduek bak teras rumoh ngon lakoe neuh lagée lôn duek nyoe. Nyoe droeneuh duek, nyan lakoe neuh duek. Neungieng bak jurông ikeue rumoh, gob seupôt jak péng ngon lakoe. Droeneuh leupah tho. I gob jak péng ngon lakoe, jaroe bak kieng lakoe, hinoe. Isawak keueng cong bahô lakoe, rab isawak. Neueu droeneuh leupah sakét até neuh. Neukheun bak lakoe, neueu gob seupôt jak péng. Droeneuh saho hana bah lôn. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagée ureuëng jak maén. Rupanya ureuëng jak maén nyan i ka lalu cong tanyoe cit. Icukéh peurumoh i likot, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak trah rumoh iduek bahagia ka lagée kah tiep uroe ka beukat jak. Teuh tapareksa bandua hana bahagia, pakon? Hana mensyukuri nikmat yang Allah beri. Meunyoe meunan, udeb teunang bahagia, udeb nyang syukur akan nikmat yang Allah berikan. Na deungoe? Woe bak sot lom, nyang keudua, Maulid bék na ata hareuem, lôn mohon di Tua Lada. Ho ka peurangkat-peurangkat desa nyang keuneuk-keuneuk abéh. Peue keuchik, peue tuha peuet, tuha lapan, ci sigoe malam nyoe beuseupakat di ujong jabatanmu menolak keras bank keliling rentenir nyang na i Tua Lada. Peugah spanduk sikrek, "Kami menolak bank keliling rentenir simpan pinjam yang berunsur riba." Apabila cit ka tamong, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhée goe kah-kah Honda-Honda Revo sigoe lam blang aju. Hana soe tham-tham. Hati-hati. Nyang leubeh-leubeh lom péng koperasi merah putih. Silahkan, boleh, tapi neukelola bék na bungong. Neumuduek ngon gurée, kiban cara bék sampai na unsur riba. Oh, ureuëng gampông hawa nak bloe kolokaih, bloe laju lé péng koperasi. Yum kolokaih keudée 6 juta, peubloe keu ureuëng gampông 7 juta. Tôb bacut-bacut, na riba hana, kareuna watée geuakat 7 juta. Nyoe kon mutang 6 juta pulang 7 juta, alasan nak na kah desa, nyan meufir'aun abéh tangkorak tokoh. Nam phom, nam phom, ka seb ngon desya ureuëng hana seumayang, ka seb ngon desya ureuëng hana jak beuet, bék lé meutamah-tamah desya ngon desya riba. Nyoe watée lôn kuk-kuk péng riba meunoe na nyang komen inan. Sibok keudeh ngon péng riba nyang lam bank hana soe tham. Kita di bank itu ndak ada kekuatan, kita bukan pemegang hukum, kita bukan pemegang kekuasaan. Tapi meunyoe atai tamong lam gampông, kita ada kekuatan lewat kekuasaan gampông. Na jeulaih? Na jeulaih? Ka woe bak sot. Nyang keu lhée bak Maulud bék na buet hareuem. Bék meuadok-adok inong agam bak Maulud. Nyang ureuëng inong pih jak meulasah watée uroe Maulud sok-sok caper nam peue dum. Ka pura-pura jak uet pingan, jak atô nyoe, jak gata dukoh rumoh deh kon. Jeuet jak Maulud ureuëng inong boleh. Eh, cong cot jih ureuëng inong, nyoe inong ureuëng agam. Bék mak, hanjeuet. Kon hanjeuet jak Maulud ureuëng inong, bék meuadok-adok inong agam. Pulang kadang-kadang jak nonton dike, na dike-dike hadrah, péh tum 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 nyan, i ureuëng inong ka meusapat binéh panggong, i ureuëng agam pih keunan geusyok-syok droe geuh. Meupéh-péh lheueh ureuëng inong ngon ureuëng agam, roh meupéh-péh bahô ngon mantan jameun. Ya Allah, Abang Bukhari ko. Ka mak jaroe, "Eh, abang di mana sekarang?" "Jakarta." "Kapan bang pulang?" "Kemarin." "Ma siapa?" "Ma anak-anak." "Istri abang dah pisah lah tem." Nyoe jaroe hana puléh-puléh lé. Lagée lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, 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 ha. Cok leubeh HP, CLBK, Cinta Lama Bersemi Kembali. Pat bak Maulid. Lôn koh bacut. Lôn payah lôn peugah kareuna lôn hadir lam masyarakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kon Maulid, pesta. Pesta perkawinan lam gampông rata-rata pih hana mandum, rab mandum. Iteubiet di luar garéh tuntunan. Lôn peuingat beuh, pesta kon adat, Pesta kon budaya, tapi tuntunan Rasulullah. Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, peugöt walimah lé gata bak peurnikahan gata walau sineuk kaméng." Geuyue peugöt hidangan makanan watée meukawen Abdurrahman bin Auf, walau neusie sineuk kaméng. Alheuh nyan Nabi watée meukawen droeneuh ngon Safiyah, peureunah Nabi geupeugöt walimah, geuundang jamé, geubi makanan hidangan. Walau nyang geubi Nabi kurma kering, roti teupung, lawak ngon susu kering. Meunandakan peue teuma walimah pesta peurkawinan ka na bak masa Rasulullah. Nabi geupeugah, "Adak jeuet pesta nikah gata yudhiru, tapeulahé-lahé, tapeudeuh-peudeuh." Maka Nabi geupeugah, sunat meunikah lam masjid. Alheuh nyan uroe meunikah nyan geuyue khok dafuf, reubana. I rumoh pesta rak trok intu barô khok reubana. Lagée khok reubana trok Nabi u Madinah. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Nyang geuyue. Ureuëng nyoe pandai teuma lom. Gam balok-balok hana teupeue-teupeue tra gadôh. Nyang geuyue mantong hana ék dan dai laén, dai laén ka jeuet. Bak tazikir-zikir beureujanji bak pesta ka jeuet, atawa peugöt haflah bak pesta leubeh beureukat. Nyoe seakan-akan uroe nyoe asai ka na pesta ka jeuet keu teumpat hura-hura, asai ka na pesta ka jeuet keu teumpat meusukaria, kon. Nyan leubeh-leubeh lom hati-hati that, mak. Deungoe beugöt, kamera na, saya bukan pembenci MC. Tetapi dikala kelakuan mereka itu bit di luar jalur, ini yang bermasalah. Silahkan pakai MC bak pesta, boleh, lagak acara na MC. Na soe atur suasana, na soe peugah-peugah, siap-siap kepada rombongan yang menunggu intu barô, nyang aneuk muda siap-siap jak jemput idang bak intu barô. Nyang aneuk muda siap-siap gantoe payong intu barô, nyang mayok-mayok siap-siap gantoe ranup lampuan. Selanjutnya nyang tamong dalam rumoh 30 droe geulakée. Lagak na MC. Selanjutnya ék ucok panggong, foto bersama. Ini mertua, ini menantu, ini adik ipar. Silahkan. Lheueh nyan acara pot capli. Silahkan. Ka abéh, ka lheueh, jok miet pulang, jok seudeukah jak woe, ka abéh. Nyoe mulai poh 9 mupép-pép MC sampai poh 3 seupôt inan. Hana peue urusan. Ka lé lagu Hindia inan, ka joget-joget. Peue lom na tim-tim bridesmaid-bridesmaid jih. Trok bajée paih badan hom lam bridesmaid nyang meusyar'i bacut. Nyoe umum jih bridesmaid, teutap bajée duyung icok. Pinggul meucap, jilbab lam bahô. Oke lah nyang tim bridesmaid pijuet lagée triplek, hana deuh sapeue. Nyoe badan lagée pingkuin teuijak. Isok bajée kok seumpét-seumpét lakée meu'ah kon bakhé balok, kolor meutipék-tipék isok bajée. Jak bak pesta nyang preh nyang duek bak rot inan, Pak Geuchik duek, Teungku Imum duek, tuha peuet duek, preh jamé ngieng ucong awaknyan teuijak. Nyoe teukeudi na gata-gata lam kawan nyoe hai tim bridesmaid pungo. Bék ka lôb neuraka bak pesta gob. Ureueng inong wajéb tôb aurat dua, tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Toh warna aurat, bék pakék bajée lipéh, toh beuntuk aurat, bék meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh. Bahasa laén, bak meucindot bék teupeue lé gob na cindot, bak lhok bék teupeue gob na lhok. Nyoe hana soe peugah-peugah lé. Makanya pép-pép kée. Teuh kupeugah lagée nyoe, na nyang teurimong, na nyang beungéh. Nyang keujeuet lam kitab geuh mukmin na dua. Na mukmin sejati, na mukmin munafék. Mukmin sejati tetap menerima yang namanya kebenaran, tapi mukmin munafék ilawan, itentang, ilawan. Nyan mukmin munafék. Jeulaih. Hati-hati ngu. Ya, nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Keupeue talawan, tateurimong, oh, lôn salah. Perbaiki ka abéh. Coba sama-sama uroe nyoe mak meutuwah, beuteubleuet mata neuh. Abéh péng juta-juta manfaat tan, rugoe uroe akhirat deungoe. Nan deungoe. Neukalon meunyoe beurojéh, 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 beurojéh. Teutrok dara barô na si aneuk miet, aneuk piep, peue keuneuk sanggar peue sanggeue. Ah, mak-mak aneuk nyan na, aneuk nyan na. Aneuk miet SD. Lagu-lagu peue? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Nyan jameun inoe pandai nyan lah. Aneuk miet SMP, lagu-lagu Hindi. Askia. Lagu nyan, nyang meunoe-meunoe peuet droe leubuang. Ha. India ai buta. Kon ka komen Hindia gob bukan, bèk dumpeue serba salah kon. Tapi neuudép beusesuai ngon Islam nyang meutuléh bak KTP neuh, ngon agama nyang neuanut lé droeneuh. Ya Allah, lam Islam jeuet lagèe nyoe, jeuet peubuet, han jeuet bèk. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Nyoe keuh nyoe bahaya lam gampông uroe nyoe. Berdiamnya orang-orang baik itu gerbang kehancuran. Dan apabila buet salah watèe ka ramé ureueng peubuet, hana soe tham lé, maka salah itu dianggap sebuah kebenaran. Nyoe nyang yön. Jak bencong-bencong rata pesta, joget-joget bencong, bot-bot droe. Tapi keu kon inong, teuisuk luweue nyoe ubé-ubé miep nyoe. Manusia tanpa tulang dum. Leu'ie, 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 leu'ie. Nak meunan granat mata konflik, yub panggong ju. Pah, ha, cok. Mak, apabila bencong-bencong membuat sebuah komunitas bencong, kita nggak ada kekuatan lagi. Lôn pinah miet bèk that tamong lam su keunan. Iteugom kèe lé bencong, ipeusieng bak jalan tu. Tapi hana yo na keubah budi. Lôn ho lôn jak ngon supir dua, lôn dua krek budi. Sikrek budi aneuk dua aneuk ngon kaseb keu awaknyan. Bukan ilèe. Bukan jamaah yang dimuliakan Allah, woe lam baksat. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah. Nyan kah. Woe lam baksat, mulod bèk na perbuatan haram, bèk meuadok-adok inong ngon, lheueh nyan lom bak mulod bèk na ata hareuem, bèk keubah seumbahyang. Sibok bak preh jamé, sibok bak rah pingan, sibok, sibok sampai seumbahyang tan. Nyang sakét that panitia maulid tai seumayang. Panitia dakwah leubeh lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku imum azan geubalek keu luwa. Oi, seumayang lé. Oh, geuh ku imum sakét that pruet ku. Lé ku imum kah pakon luweue kuto. Nyang seumayang han jeuet teupèh hai. Tanyoe uroe nyoe seuréng tapeugah-peugah kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco, tapi perlu kita sadar pada malam ini, ternyata yang menghancurkan Islam itu orang Islam juga. Siapa mereka? Yang meninggalkan as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyoe ubé nyang trok deungoe dakwah, neujaweueb keudroe ngon até droe. Nan seumayang peue hana, neujaweueb keudroe. Nan seumayang, beureuti lôn peudong agama. Hana seumayang, beureuti malam nyoe nyang peureuloh agama lôn nyang hana seumayang. Jadi, umi nan seumayang. Hai nan seumayang. Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Poh 4 leuhô. Leuhô peuet rakaat, asa peuet rakaat, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin ya rabbal. Meugreb lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tu. Allah tôb nuraka tujoh. Amin ya rabbal. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana umada kheun-kheun amin nyoe seumayang tan. Nan deungoe umi. Hai, makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah soe mak? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Lôn tanyong, soe lagak manusia ngon binatang? Laén tu lé, ya. Lagak manusia, ho rot göt manusia, rot diri keujadi, bukan di sisi penilaian. Rot keujadian bang sempurna kita bang, punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa, rot keujadian lagak, rot penilaian gohlom teuntèe. Umi, asèe nan turi. Beri kan? Araneuh nan peulara asèe rumoh. Nyoe keu jeuet han jeuet likot ilèe. Araneuh neupeulara, neubi keuumpeuen asèe kon nyoe tuleueng. Ha, tuleueng nyang neubi lé droeneuh keu asèe, tok tuleueng neubi keu asèe. Ié asèe ipatéh keu droeneuh peue han? Ipatéh keu po lé asèe. Meuseuen nan asèe soe nan Bob meuseuen. Lakèe meu'ah keu nan Bob lam kawan. Bob! Langsong ijak. Bob lé jih. Ijak lé ju. Hi kan? Oh, kugob hi. Kai lé. Nyan nyang neubi lé droeneuh keu asèe cuma tuleueng. Araneuh uroe nyoe peue teuma geubi lé Allah. Dari hana geupeuna tanyoe lé Allah. Dari hana lagak geupeulagak hi teuh, lahé teuh itam, tajak suntik-suntik ka hi keu putéh hi Nabi oh. Hana pangkat, na pangkat, jabatan geujok, keukayaan geujok, dumpu geujok lé Allah. Limong boh watèe geuyue seumah Allah, pakon han tatem. Ié asèe tuleueng ibi lé po, peue nyang iyue lé po item, pakon tanyoe manusia han tatem. Nyang keujeuet kadang-kadang mantong gèt binatang ngon manusia. Umi na manok di rumoh. Singoh beungoh umi cok breuh saboh reuga, umi cruk likot rumoh, umi hôi manok. Bèk lé, inoe itua lada, cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon pawa cit. Krrrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ie. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bak! Ijak kaméng. Padahai bèk dah peugah, tapi ijak cit. Tajak u lampôh na tapeula bak bi, soe nan makhluk Tuhan nyang kuh-kuh boh bi nyan. Mister Bai alias bui ataupun babi sisir, bui seugot. Tahok, tahok-hok bui idong pih plueng. Bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ie. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gèt dulu deungoe, kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek. Kaméng udeb. Ulok-ulok uroe nyoe mak. Oke lah, luho panyang watèe, asa, meugreb kan cukôp èt watèe. Tapi hana ureueng seumbahyang. Lam keudè kupi, tarek ija ureueng lam keudè. Padahai keudè keu meuseujid, tapi meuseujid han ijak. Nyang ci neujak mak u kota Sigli kan na Cina meukat-meukat meusé Sigli. Neujak u Banda Aceh, i Peunayong umum jih si weng peng hu mandum. Tapi poh 6 seupôt itôb keudè Cina sipét mata nyan. Teungoh meugreb hana Cina sipét mata meusaboh bak jalan. Tapi i Cina raya mata maken meugreb maken wék-wék bak jalan. Rab geubi bala adalah rab geubi angén puténg meuliyueng. Tuléh status, "Apa salah kami ya Rab?" Tarek lagu Rafli, "Donya nyoe, donya nyoe, donya nyoe." Ha, ujong. Nyan ban buet. Meunyoe meunan malam nyoe, bèk neukeubah seumayang nan deungoe. Umi nan deungoe. Hilangnya berkah rezeki karena kita ndak menyembah Sang Ilah. Nyang bi rezeki soe? Allah. Keu nyang bi rezeki tuwoe, na ulok-ulok. Nyang keujeuet uroe nyoe lakèe meu'ah, nyoe geukon jaweueb. Uroe nyoe péng na, tapi sép keunoe, sép keudeh, nan rasa. Nan rasa. Adakala kon na péng cit hana buet laju, nyan rasa. Hilang lapangan kerja, nyoe bukon. Nyoe seubab tanyoe jiôh ngon Allah. Tanyoe seumbahyang nyan jalur mi'raj kita ngon Allah. Salat jalur dekat kita ngon Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Teuma uroe nyoe seumayang beu-o pajan meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet bèk beu-o seumayang walau akai mantong brok. Sebab janji Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itanyong lé droe bak lôn, "Hai Teungku, neupeugah seumayang cegah keji ngon mungkar. I gampông lôn ureueng seumayang akai keucukôp brok. Seumayang gobnyan cok inong gobnyan, seumayang gobnyan cue péng meulasah gobnyan, seumayang gobnyan butho meuseujid, sikrek-krek geupajoh." Kon salah seumayang, salah dia tidak punya ilmu tentang sembah. Nyang keujeuet na peureulèe ileumèe seumayang. Na peureulèe. Ék sah seumayang meunyoe hana ileumèe. Hai, lôn boh cuntoh bacut malam nyoe. Sigohlom seumayang, jak umon, jak tueng ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh, apabila muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Ureueng inong tuwah lada geujak intat linto ulang sah. Watèe woe jak seumayang luho i Panton, kana jamak takhé, jamak takhé bak asa. Watèe neujak tueng seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip, nak lakèe lip gob beda lôn bôi." Ilôn biasa pakai Maybelline 206. Watèe nak rhah muka meuneugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Na peureulèe jak beuet. Rukon seumayang padub boh, ci kheun lôn nak piôh hék nyan. Padub boh rukon seumayang? Lhèe, peurtama ka wujud lom. Ni, kheun nyoe satu, dua, tiga. Peurtama niet. Keupeue soe ujong? Peurtama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tayeue asèe, 10 akhé tayeue tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn lagèe lôn calitra, nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. 13 boh rukon bagi lhèe, qalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli barô sah seumayang, beudeuh deungoe keudroe. Lôn tanyong soal, jika kita ditanya orang, berapakah rukon qauli? Nyan kan seumayang, ôk-ôk ka putéh, igoe-igoe ka surôh. Padub boh rukon qauli? Ha, tu. Nyan teuh meunan, teuh lagèe nyan. Neutanyong bak até droe, "Ya Allah, jahé goh lôn, ya Allah. Bangai goh lôn, ya Allah. Pakon cit beu-o kuak beuet?" Rukon qauli limong boh. Nyang peurtama takbiratul ihram, nyang keudua baca Fatihah, nyang keulhèe baca tahiyat, nyang keupeuet seulaweuet lam tahiyat, nyang keulimong salam peurtama. Nyan 'oh neukheun ata nyan beuteubayang, ini rukon, ini bukan rukon, beudeuh. Nyoe keuh nyoe teuh yue jak beuet, yue jak beuet, jak beuet na muphom. Nyan rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe, han sah seumah. Sidroe ureueng babah meu'en. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem. Tapi su hana iteubiet intang rukon qauli, na sah seumayang. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Lôn nak teh droen. Nyang peurtama, iyyaka na'budu. Nyang keudua, iyyaka na'budu. Lôn bôi teuh beutôi. Lôn bôi dua, iyyaka ngon iyyaka beda. Meunyoe iyyaka kepada Engkau kami sembah. Meunyoe iyyaka sinar matahari yang kami, na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sad, ra, ta, si, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Aci jak u lancôk keudeh, na umpung bieng tupat hana. Teutap cikok umpung bieng, maka ngon lhok bieng ngon cikok meunan na. Nyang keujeuet akai teuh meutre paléh, lam seumayang brôk akai. Pakon? Ileumèe ha. Dah lam seumayang brôk akai. Allahu Akbar. Blak neubleuet mata ucong jakrong gob. Wadimor. Blah déh gajah duduk. Blah nan mangga. Teuingat neumotif mangga, nyoe jakrong ibi lé calék talô raya nyoe. Paih sujud, Allahu Akbar. Likot aki gak buka-buka. Ya Allah, ku anco aki. Nyoe wak gampông Mak Mahdi, wak Basilhok, nyoe pat that aki. Lam seumayang brok akai. Teubiet seumayang cok silop gob. Jak Swallow puwoe Mirado. Lam seumayang brok akai, pakon brok akai, hana iéleumé meunyangkot deungon seumbah. Itanyoe agam bang bak toh iék kon ka meuramah. Teumpat toh iék sira dong, model geuikat bata tu'ôt, ikeue bata lueng, bintéh barô kran, na luwah lueng 40 senti barô kran, geutoh iék blah noe, blah noe bintéh, blah noe bata meuikat, geudong geutoh iék lam lueng, teulheueh geutoh iék, cinu tan, plôk han, gayong tan, batée tan ngon peue tarah iék. Tatarek bak kran han trok. Hai makna han trok meutuntôk ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong teungoh nyarawa. Aci ék beuet ngon abi, ék jeuet tampa-tampa, teukeudi jeuet tampa, kiban cara tatampa nak jeuet. Muphom? Nyan barô rah iék ureueng agam, tak geulak tapeugah ureueng inong, dah jeuet peugah pih keunan. Nan deungoe mi? Nan deungoe. Seumbahyang nyan beusuci badan, suci pakaian, suci ladôm teumpat suci, pakaian suci, badan masalah. Hana beutôi manoe junub. Geuplè-plè brum, brum ka lheueh. Kon, wajéb peulé ié mandum tuboh. Oke lah ureueng peujuet sigoe plè brum jak mandum. Nyoe na dua goe badan lôn cukôp jak simpang. Meunyoe Banda Aceh simpang limong, jih simpang lapan sajan deh. Wajéb putroe ié ubena lipèk-lipèk tuboh wajéb. Nyang keujeuet beuet, beuet, beuet nak sah iba. Nan deungoe. Nan deungoe. Deungoe mantong. Karab poh 12. Poh padub tawoe. Poh 1, tinggai droen bak woe lôn. Bukai lé woe bak sa. Nyoe mak neukira aju beuet bak ujong, meusulé nyoe. Ai kubeudôh lé, ku mama ku. Tiep malam mak dari tanggai 1 buleuen 9. Teubeh na pré seumalam malam Jumat. Beureukoh na lôn pré sit, lam 4 thon nyoe lôn pré. Geuthat meu'oh ikheun lé aneuk agam lôn nyang phon. Iba ikheun, Abi tiep malam jak dakwah. I rumoh hana meupeue dakwah lé. Jiôh buta ulée lôn. Nyan aneuk lôn keu nyang yö lôn takot meunoe teuh gara-gara hana meusimalam i rumoh, ikheun bak mi, "Mi, neumita peundakwah laén keudeh." Nyan! Kon ka sakét ulée di sini. Bukai lé neukira reklame woe bak sa lôn. Deungoe mantong. Deungoe mantong. Woe bak sa bèk neukubah-kubah seumayang. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Ka. Woe bak sa lom. Kemudian, Tamulod keu Nabi karena cinta keu, tapi ingat, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri tapi jadikan Muhammad suri yang pertama. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Mak, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah itu pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah, hilang mabuk, hilang judi, hilang zina. Nyoe tanyoe di Tuah Lada, pinah lam gampông bèk na lé mabuk, bèk na lé judi, bèk na lé zina. Mabuk nyang paleng parah uroe nyoe jenis psikotropika yang berbentuk tepung yang neukheun ngon sabu-sabu. Nyoe deungoe beugèt, teukeudi na lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah bèk na. Teukeudi na gata hai adoe lôn, hai aduen lôn, na teupèh sabè ateueh, tadeungoe haba lôn siat. Apabila candu sabu-sabu, akan keunong dua boh hal. Yang pertama, keunong peunyakét paranoid. Peue teuma teungku paranoid nyan? Rasa malu yang berlebihan. Malèe teuh keu ramé teuh deuh ureueng, ya ju keu ureueng. Nyan efek sabu-sabu. Alèh nyan lom, akan terjadi pembekuan lam sel otak. Sel yang bekerja beku. Watèe sel nyan beku, maka hilang remote control. Meunyoe teubeungèh jih, ma ipoh. Teubeungèh jih, takue yah ikoh. Teubeungèh jih, takue-takue ngon ikoh. Na keujadian di Aceh peue hana? Na ureueng poh ma di Aceh? Na ureueng poh yah di Aceh? Nyan apabila candu sabu-sabu. Yang kedua, peusan lôn keu awak Tuah Lada, meunyoe memang na lam kawan, lam lakèe bak Allah, bèk na. Teukeudi na roh droeneuh nyang meukat sabé, nyang puwoe sabé, nyoe peusan lôn. Droeneuh neumeukat sabé nak le péng nak kaya, tapi beuneuingat kaya droeneuh ateueh peumbunohan teuhadab bansa. Pungo aneuk bansa gara-gara droeneuh sama dengan droeneuh pembunuh generasi yang berdarah dingin. PKI ipoh bansa, icok icungke neumata, ikoh geulinyueng, ikoh pha, ikoh keumaluan, tapi droeneuh kon meunan neupoh ngon sikilo sabé héng tangkorak aneuk gampông, ipeugah haba ngon jendroe pageue, ngon canggu ipeugah haba. Canggu isen ceudeuk itanyong, "Hojak, hojak, hojak," itanyong. Nyan dub nan ka bansa mulia uroe nyoe. Maka lôn teukeudi memang cit bang nak meukat sabé, "Ai bang, ai bang, hai, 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 hai." Peusan beuh. Lam udeb tolong mita aman, bék mita nyaman. Droeneuh nyaman na bang. Moto Pajero Dakar 4 kali 4 luar biasa primong. HP mewah, péng le, kok nyaman. Jak jép kupi kai lôn mutu paléng hana cék min simpang nirée ya. Ya. Meunyoe u Lhokseumawe bak platinum hanjeuet pura-pura. Beuna keunong glah cék nyan na preso. Ipeugah meunyoe jép preso badan-badan, mungken mangat badan binoe glah. Kai lé. Keudeh duek jép ceureumeue moto jép kupi beungoh, ataupun bak cikgu keudeh Banda Aceh jép kupi saré. Nyan bak neuduek neujép kupi kok nyaman. Moto saboh-saboh Alphard na, Rubicon na, nyaman. Na aman. Teungoh neuduek mata sesoe. Rab lewat ureuëng pungo ôk panyang lôn puntông. Ikheun lé ngon, "Bang, bang, intel." Ureuëng pungo dah pike intel. Paih udeb deh. Itanyoe nyang buet teuro gulam-gulam sawét gob, lho-lho bata gob. Jak teubiet na ôk lôn butu jép kupi dua nyoe. Cukôp aman bak taduek, hana teuingat sapeue rab trok intel ikheun lé ngon, "Bang, intel." Pane intel ka ureuëng pungo, beda. Nyang bunoe ureuëng pungo dah pike intel karena hana aman udeb tu. Maka peusan lôn udeb biasa dan kumohon bak droeneuh ureuëng inong beuh, bék neudongkrak lakoe jak paksa lakoe beukaya bék. Lôn pernah berpidato di dua LP, LP Idi dan LP Sigli, LP Lam Baseh. 80% kasus narkoba. Sempat lôn tanyong-tanyong lheueh ceuramah duek-duek. Padub thon bang inoe? 15 iwa, kon dit 15. 15 thon bang, mita meuratéb jeuet po. Tapi nyang sakét deungon nyan lam peunjara tinggai mantong brok akai. Nam deh ka lam LP ka meusadar, ibadat-ibadat keurah. Hai ka 15 thon pun pike lom man. Adakala até sumu udeb ju peue peugah bangai lam keu la ilaha illallah. Dan lôn yakin meuseuna awak LP item meuratéb 15 thon nyan hana payah peuleueh, sigadoh keudroe inan. La ilaha illallah, la ilaha, gadoh ju keudroe, blub gadoh, ho hom. Nyang peue peugah jih, lôn teungku hana lôn heuet nyang mukat nyoe. Ureueng inong lôn ikheun bak lôn sakét that. Peue ikheun? Teulah ungkoi ngon droeneuh. 5 thon meuhonda saboh tan, nak ungkoi ngon mantan ka kaya. Aduh. Teuikheun mantan bang dari até hlok cuaki ceumeukam sakét bang. Dum jantong tu, oh, glang meukong. Teubiet inan lôn kaya. Kubuktikan bak inong lôn kaya. Meurumpok tu bos-bos mafia. Pakon dek deuh-deuh that? Na péng bang. Bèk pike panyang lé, ka jeuet tôp bak udeh. Bantu abang. Peulewat barang abang perbatasan Pekanbaru mantong. 80 kilo nyan boh ui bateuh barang yub ureueng sangka yub. Ideh na sopres, nyoe asé kaba, kawoe ideh Avanza 2025 kubi kah saboh. Teusuet na matai, wow, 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 wow. Avanza, Avanza. Trok u Langsa lam penjara ka Avanza padahai. Nah, keujeuet hati-hati. Maka bang, lam kitab Jawakit Jawahir, lumboi 30 bateuh. Le that geupeugah inan, salah saboh bahaya meukawen. Kamoe agam bak puwoe nafkah nyang halal. Dan nyang keudua, bak tapeutheun heuet peurumoh nyang meulanggeh ngon syariat. Maka jih nyang muda-muda payah beuet nyoe. Lop lhèe, lumboi 30 ukeue Jawakit Jawahir beuet inan, kiban membina rumah tangga, kiban udeb rumah tangga. Le meuramah uroe nyoe. Bak peutimang maruhôi nyoe. Hana peutimang pèp-pèp. Nyang keujeuet lôn mohon bak ureueng agam, teukeudi ureueng inong pèp-pèp bèk neupeureumeun. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bèk meusabe puk ngon awak paneuk akai. Nyoe bang, meunyoe peurumoh droeneuh ka ibaca rukon khutubah bak ulèe peuratah, hana meujalan lé, ha. Meunyoe hana ileumèe dihadapi, ha, asèe aju. Ha, meunyoe meunan woe bak sot lom, cok iktibar. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Itanyoe judi tapike maén péng-péng kon. Na teuingat jameun maén ludo cupo? Na ludo jameun. Tri, na, na. Nyang talo cok karét ikat linyueng. Nyan awak duek-duek nyan na roh lam kawan. Ai teumasok keu roh si na. Gohlom tajak beuet jameun. Nyang talo tinggong-tinggong, maén poli nyang talo push up. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ie. Nyan ateueh nama ka na tarohan itu judi. Judi nyan hana kaya cupo. Judi hana ka, teukeudi ipeugah judi nyan menjanjikan kemenangan, payah jawab, itu bohong. Bohong, tidak. Judi menjanjikan kemenangan, bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Rhoma Irama. Ana, teutap talo tanyoe. Cukôp hayeue Cina nyan. Oh, ngeri that. Tapi alhamdulillah kita bangga kepada orang Aceh. Mampu dia memperjuangkan domino chip itamong lam KONI. Hayeue, sibak agam Aceh. Nyang meunyoe uroe nyoe, meunyoe batée ka itamong lam olahraga, insya Allah mungkin 10 thôn ukeue zina jeuet olahraga cit. Insya Allah. Lé, olahraga, olahraga. Insya Allah. Peue peugét bangai neugara nyoe. Ya. Hayeue peujuangan awak nyoe, meuhayeue, hayeue that. Nyang payah taboh cap, nyan cap. Kampung, nyang keujeuet ureuëng syik lôn nyang berbahagia, bék roh lam judi. Nyang keulhée, bék roh lam, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Bunoe mulod mak ya. Nyang mulod bunoe. Na ijak-jak dalam lintée nang rumoh bunoe. Teuijak agam neumuka pintoe-pintoe, neuteuk adée-adée ka nah neujok. Pula ijak ngon Honda Raya su. Trok laju rot langsam. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh Kak Salma buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Lé ulée geutie mak, beudôh-beudôh ulée geutie mak. Peue na aneuk na Intan, Iin, Bang Fauzan ikeue. Mamak bilang bentar, Iin geusiap-siap ni, Mak. Beudôh teubiet Intan, ék Honda ho jak aneuk, "Mak, bentar ya, Intan ke Sigli bentar." "Ngapain, Nak?" "Mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak." Ai, nyan Honda Warrior nyan sila keue likot meukleh-meukleh. Sila keue miyueb lam likot manyang, meunyoe iduek meuceudet rhot i. Payah iduek péng. Watée iduek péng, ubena jén-jén icong glé nyan keunong meusapat mandum. Teuma meunyoe iduek péng ka jeulaih manyang ureueng inong likot. Ureueng agam miyueb nyang meunan Honda rubah ukeue. Teuma meunyoe irém, peue keunong bak ulée sigam nyan? Nyang timang ngon ulée nyang keunong. Ulée meunan. Man sesuatu nyang berharga bak dada ureueng inong, keunong bak ulée ureueng agam. Kon lagée keunong setrom listrik bak ulée teuh. Drrrr, nah. Beudôh sigam nyan iho u laôt iba jak duek-duek binéh pasi. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun, Akwar. Buet jih, watée meusapat inong agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuek bak kudok ureueng inong. Ureueng agam, lampu Telekom mirah aju, wi, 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 utang. I ureueng inong lagée lintah keunong racon aju. Pula agam mulia bacut mat-mat jaroe. Cuma kamu sayangku di dunia ini, iya bang. Ujong-ujong rubah sinong nyan ngon pantun. Adek, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang, coba adek tengok itu ombak di lautan. Bicahnya ombak di pesisir pantai, bicahnya adek di hati abang. Ai! Ideungoe lé sinong nyan bulée geutiek, hup, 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 bulée geutiek. Pajan teukeujot tiga, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Baru, abang jahat. Keupeue lom? Ka jeuet meunyoe agam geuakai, bèk kaklik nang beuleu ukeue dan meunikah. Meunyoe agam brôk akai, hana peue-peue pih klik. Peue ngat klik abang kok jahat? Siapa jahat? Adek apa abang? Abang, abang ngat jahat. Abang cuma minta, adek napa kasih? Oh, sinang nyang rumoh meukeureu'ok muka trok tuah lada keu lé mak, pakon intan, na takon pih. Pak kawoe, kok peugah laptop. Man soe peugah laptop kah iphô dan. Pakon iphô dan peugah ubeng bungong sajan ni. Anco laptop masab sikureueng buleuen keumong laptop. Nyang malèe aneuk inong peue aneuk agam. Nyang malèe gampông ureueng inong peue gampông ureueng agam. Nyang malèe ma ureueng inong peue ma ureueng agam. Peusan lôn keu gata cut kak lôn beuh, hana peue coba-coba tiek bangke keu asèe. Hai Teungku, meuseue aneuk lôn kan sikakak na ibeuet 7 thon. Itunangan ngon Teungku. Teungku na geubeuet 15 thon, man geucok Teungku siat geupakat jak u Beureunon. Bak tekstil lheueh nan jak bloe ija bajèe, keu meunikah nak sama-sama ban dua belah pihak keuluwarga. Man Teungku jak cok ka hana peue-peue nyoe. Neupike Teungku hana alat sajan nyoe. Ija krong la beuet. Meuhan han rubah waled nak Dewi boleh. Amira, pejam mata, bayangkan waled anco. Bèk jak peugah, cukup bahaya. Bèk asai ngon Teungku hana peue-peue, bagah ngon Teungku lé ija krong. Nyoe ka lôn jak kheun ngon Teungku, bang kon, kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Nyang keujeuet, nyoe keunan reuloh ngon ata ubé paleuet rusak ubé donya beuneuteupeu. Nan deungoe? Nan deungoe? Ilôn hana mustahil kubaca lé Quran, seorang pimpinan dayah oh dengan muridnya. Hana pikiran kupi ilôn, ka lheueh kubeuet seubab. Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisa, meuribèe aneuk murid ipo lawan. Ujong-ujong inan dirubah lagi. Kon beumakna tena gurèe rhot keunan takheun barang peue kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Maka ban ceurak bèk toe-toe keunan laju. Oi. Geujeuet ilôn, ilôn geuamanah lé gurèe-gurèe lôn i Bireuen. Kusyukur ka neupeugah dayah nyoe. Bèk teurimong mondok aneuk putri boh siap. Tanyoe ureueng muda mantong. Seubab aneuk dara beuet jinoe beda ngon jameun. Aneuk dara jameun ipeugah bang gurèe bakai ju. Nggoh, lôn awak beuh. Lôn pre lhèe uroe jak u blang mak. Meunan laju. Aneuk miet lôn nyoe ka lagèe nyan. Assalamualaikum, Walid. Peue na? Walid, lôn izin. Ho nak jak? Ho gampông. Man bèk woe re. Walid. Nyan teuka iboh na Walid. Nyan meukhot-khot. Na. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Kon lôn jak kheun keu Teungku, Iblih hana ituri Teungku ngon kon Teungku. Keucuali hana lé nyan geujok keu asèe, nyan jeuet. Ya, nam phom, nam phom mi, ho kakak lôn han seulamat gata bak zina, neuk, adoe, adoe, sayang keu droeneuh. Bèk uroe nyoe yoh mantong asli ka jok-jok pre masa boh nyan. Nyang sayang singoh keu awak nyoe nyang biet-biet. Dai biet-biet ijak, meueng blah manyam. Dai pura-pura sikrek somai sagai. Nyoe awak nyoe mita péng pula-pula pingkui. 6 juta 600 simanyam 15 manyam. 15 manyam lam mantuha rhot. Mak mita péng, neu ucok aneuk muda neukalon hi lagi ban hi kai. Mata ka lhok, rusok ka lam, pruet ka ijo, leubo-leubo ka hitam mita péng. Ya, tapi amanah lôn aneuk muda tetap kerja keras. Bonus keu aneuk muda. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya, gunakan harta di jalan bertakwa. Nyang peusan lôn. Oh watèe sehat keureuja beujeumot. Bèk boh-boh masa nyoe hana teubiet poh 9 malam, woe suboh. Duek keudè kupi gob meujiem-jiem. Seubeuna jih po keudè kupi nyan hana galak isit tiep-tiep inan. Mah dia peugah sagai. Bak-bak awak lôn na peugah tadi. Nyan teungku duek poh 9 peuet that, ié teh hangat saboh. Ibeudôh poh 5 seupôt taneuk YouTube hana mangat. Nak meudeh jatah jih duek ka iduek gob mong droe treuk. Duek inan woe poh 5, éh meugroe-groe. Tuléh status beudôh éh poh 4 suboh, poh 4 seupôt akan indah pada waktunya. Eh, indah, kumieh ka kuneng. Pajan indah beu julo. Ha, bukai lé, wah bak that lom. Yang selanjutnya, nikmat paling hebat lahir Muhammad, membawa Islam sebagai agama. Lôn tanyong, na cinta neuh keu Islam? Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhir, hingga ureuëng Islam bak ulama uzzamaniyin. Lôn nak tanyong bak droeneuh, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga, udkhulu fis silmi kaffah. Tamong lé gata lam Islam beusempurna. Bék KTP Islam, sikap gata, tingkah gata, pakaian gata tak mencerminkan kita orang, ci seuôt, uroe nyoe Islam makin maju atau makin mundur? Mundur beutôi that. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kiban surah Islam tinggal nama, ci seuôt. Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe ka nyoe mandum KTP Islam. Tapi na mandum muphom Islam. Na mandum tem peubuet peurintah Islam. Hana. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kon nyoe beutôi rata rumoh na Qur'an. Na mandum rumoh jeuet baca Qur'an. Tatéh sidroe-droe malam nyoe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Soe le woe ngon tinggai. Lam puasa na ureuëng tadarus i meulasah, nyang na lagak ibeuet pajan kon lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lagak tu. Ci deungoe poh peuet kiban ibeuet. Poh peuet suboh. Afala ta'qilun. Sawo, sawo, sawo. Teuh ipugoe suboh ureuëng, teuh ipugoe bui teungeut. Lheueh ipugoe gob jih, ibeudôh poh 10 iwoe pajoh bu. Ka teujadi peue gohlom? Islam tinggal nama. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuëk, beuka nyoe meulasah ka cukôp lagak hi wat tingkat ni. Ka, nyang azan aneuëk muda peue ureuëng tuha? Hana sulit. Teuma ureuëng tuha azan, ôt na seumangat keu ôt droe geuh. Tapike sigoe-goe peue almarhum meulasah. Thok-thok miet batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuh bang suboh kon jaga teungeut dilom. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat teupuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangwa. Jadi ka poh 12 jampok ka dubiet jih. Jadi imam anak muda hana terasa 20 rakaat tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin. Imum raya su. Imum muda, mam ya imum umu ka 80 bateue. Imum keunubah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. As-salatu tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aneuk muda masa Belanda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Gadôh seumangat. Nyang keujeuet ho nyang muda-muda, bangkit aduen, selamatkan agama, rapatkan barisan. Untuk jeuet keu bileuet taraweh, hana payah jak beuet 10 thon. Untuk jeuet keu muadzin, hana payah jak beuet 20 thon. Teuma pakon aneuk muda han item azan, jawaban malée. Pakon malée? Hana ileumé. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek bak sagoe cucong glé nyan cok uroe meulagu keudroe. Creng. Kok gitar. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udeb ka meuubah. Husni Almuna. Tadeungoe blah deh lôn laén lom. Andai dipisah laut dan pantai, ha mungken. Hana soe tapisah, ha mungken, jeuet nyan. Nyan ban bat, tapi teutajok miet tajok azan bang na azan itu. Nyang keujeuet bahasa ureuëng awai, dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Nyang keujeuet ban na seni lagak keudroe. Neukalon ku Johnny Akbar meunoe. Meuseulaweuet mangat deungoe seni. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Seni. Aci ék ureuëng tan seni. Wa ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon jih. Hai, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama hidup punya seni, umur 80 beliau nyan, tapi peue nyang kalon jeuet keu, kalau ureuëng plueng-plueng beungoh guwoe cok peuleupeng tuléh, rrrr, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama, watée na kompi, toto kompi nyan na bak sawét deh watée. Nyai kalau ureuëng koh-koh sawét jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengatang dalam mencari nafkah. Cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet keu lagu. Nyan aneuk muda, bèk salah muphom, man. Bèk enteuk leupah lôn woe bak gotong royong malam nyoe, ka ibang teuboh beudôh ya adan tu. Teuingat geupeugah Teungku Syukur Buklam, dangdut Rhoma Irama, oh, ka beureh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan pasoe lam umpang u laôt beuleueh siat. Bukai lé woe bak sot, tacok keusimpulan, na sayang keu agama, na sayang keu agama, hana cara laén peuudeb agama meunyoe kon deungon, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Maka peugét beuet, alhamdulillah. Meunyoe ureuëng tuha di rata gampông ka abéh na beuet, leubeh-leubeh Sirul Mubtadin. Lôn mi, lôn seumeubeuet majlis taklim di Pidie Jaya, kawasan Meureudu, Ulim, Trienggadeng, leubeh kureueng nam titek majlis lôn 14 boh teumpat. Na jamaah lôn leubeh kureueng 1300. Tapi, nyang ureuëng agam cuma 20%. Watée lôn seumeubeuet teuingat trok gampông nyan, peue ka abéh almarhum lakoe gampông nyoe. Lucu teutajak bagi bumoe lôt udeb geulam. Tok teuék beuet almarhum sagai. Nah, keujeuet malam nyoe lôn peugah ho keu abang lôn, han jeuet keu alasan, han kurumpok jak beuet hék that kujak u glé, han kurumpok jak beuet hék that kujak u blang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe na lhée droe ngon. Nyang peurtama, imeungon ot abéh nafah. Nyang keudua, imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhée, imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang imeungon ot abéh nafah, sanak, famili, keuluwarga, jabatan, pangkat, seutia that ot abéh nafah. Innalillah, sawét milék ureuëng laén. Innalillah, toko ileuputu milék gob. Innalillah, tambang eumas milék gob. Innalillah, peurumoh data gob. Tapi uroe nyoe pakon tameubiet-biet ngon glé nyan, sehingga tinggai seumbahyang, tinggai jak beuet. Pakon tameubiet-biet ngon tameukat nyan, sijeuem hana tem tôb keudè ék beuet. Innalillah, hai tem meungon. Nyang keudua, imeungon geutanyoe ôt binéh kubu. Tho, aneuk peurumoh syedara keurabat seutia binéh kubu. Nyang keulhèe, ipeungon tamong syeuruga, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang soh, teumasuk beuet. Maka lôn peugah bunoe beutajak beuet. Jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet abang, rayeuk. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Kira-kira ék seumayang sunat 1000 rakaat? Bèk la'an 1000, taraweh 20 rakaat, payah lom-lom soe imum. Tapi neuék beuet, hana neuba kitab, hana neuteumanyong, hana neutuléh keusimpulan, ha, walau teungeut. Gurèe Abi teumeubeuet, jamaah teumeuplah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Ya Abi hana keunan-keunan ukeue, geubaca ju kitab. Ilikot. Sallallahu ala Muhammad. Preuk jaga ureueng inong, péh ngon, "Ya Allah, kawoe." Ha, kawoe. Ban lôn kheun kawoe, bibi jak woe. Hana meusalah, jeuem ka poh syèk, kai meukawen dua boh jarôm. Meunyoe kai meukawen jarôm, siat teuk ka lahé aneuk saboh lé, poh sa saboh, poh dua ka dua boh. Ilôn kumat haba droe poh sa, poh sa tawoe. Ha, poh 12 ka neubeudôh. Tapi hana peue-peue mak, memang ka trok SMS, "Yang, pulanglah." Nyan ka jiwoe ju. Soe teu'oh kadang bak neuwoe nyan meutamah umat thon ukeue saboh teuk. Bukan. Nyoe lakèe meu'ah gurèe-gurèe mandum, mungken ubena pendakwah di Gampông Tua Lada paleng hancô keu malam nyoe. Leulah lôn mak, kobra leulah lôn. Hék that. Ka. Wala maksud. Meunyoe meunan, jak beuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ha, ék tajak, ék neujak mak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe droe 1000 droe 20 ju, teuma ék majeulis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe célék, abéh le meureubayah. Meuhan di langganan 2000, 1000. Ladôm na si ureueng beuet, ka meuthon-thon geujak beuet, meusigoe tageutiek péng meucibèe tan. Nah, jak beuet meusunggoh-sunggoh, ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhé, ngon tabeuet udeb agama. Beuna beuet. Nyoe harapan lôn, leubeh-leubeh lam Gampông Tua Lada. Meunyoe ureueng tuha geutem beuet, aneuk muda nyang duek-duek nyoe, si awak beuet-beuet beureukat. Nyoe nyang sayang droe nyoe, SMP, SMA ka han tem jak beuet lé. SMA jak sikula han jeuet baca Quran. Lôn nyang hireuen lôn mak kon keu jih han jeuet baca, droeneuh ureueng chik. Pakon hana meurasa beuban? Ya Allah, pakon aneuk lôn han jeuet baca Quran? Ya Allah, pakon aneuk lôn hana seumayang? Dit mak, dit mak na pikeran ureueng chik keu aneuk dit. Pikeran teuntang agama dit. Meunyoe keu masalah bu sabe-sabe teuingat keu. Gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu. Aneuk lôn na seumayang, aneuk lôn na beutôi beuet. Uroe nyoe hana meuneupeurumeuen pih, rata keudè wifi aneuk miet teuduek-duek. Nyoe ho ka tokoh-tokoh Tua Lada. Bèk jeuet droeneuh peunonton keuhancuran generasi Tua Lada. Teutaeu malam hana jak beuet, rata keudè wifi duek. Pak geuchik nonton nyan, imum nonton nyan, peugah-peugah lom, aneuk miet tanyoe ka duek-duek keudè kupi. Hana sebuah pemikiran untuk menyelamatkan mereka daripada rusak moral mereka. Lakèe meu'ah. Aci sigoe neuduek malam nyoe, wahai tokoh-tokoh, laén teuh laén. Aparatur, perangkat, itamong deungon kaur-kaur mandum inan. Bapak geuchik tamong inan, teungku imum. Aci neudeungoe haba lôn sikrek neukheun bak até sanubari droe malam nyoe. Ya Allah, rab 5 thon sapo kamoe duek jabatan Tua Lada. Seulama lôn duek jabatan rab 5 thon, dubna na program lôn keu agama droe, ya Allah. Padum na pikeran kamoe tokoh-tokoh untuk peuseulamat aneuk muda gampông, untuk peuseulamat generasi gampông beulam neubeuet. Dubna na program nyan, ya Allah. Sang lôn tuan rasa, jareueng-jareueng na kantô keuchik nyang rapat teuntang perbaikan akhlak. Nyang na rapat perbaikan jurông mana, perbaikan lueng mana, BUMG ke mana kita bawa. Nyoe meunyoe memang na pikeran bak abah neumeuseu, hai teungku, peue tanyoe urusan aneuk gob, beutôi aneuk gob, ma i gob, aneuk i gob beutôi, watèe reuloh agama bak aneuk gob, soe po agama reuloh? Agama gob, agama tanyoe? Nyan maksud lôn. Maka malam nyoe ci teumiké that, droeneuh pih cupo. Ci seuôt beujujur. Seulama udeb neudubnoe ka hi-hi tuha, ka hi meuninggai neudubnoe. Teuh éh-éh ngon lakoe, na peunah neukheun-kheun bak lakoe, "Ayah, si abang ka rayeuk, si kakak ka rayeuk, tanyoe ka tuha-tuha dua teuh. Teukeudi meuninggai tanyoe dua, Ayah, aneuk tanyoe ék jeuet jeumbatan keu syeuruga atawa jeumbatan keu neuraka?" Na peunah neutanyong-tanyong haba nyan, beujujur bèk sulet. Hana, ngku. Seuakan-akan aneuk nyoe lheueh tameuaneuk na rayeuk ju keudroe na ka keuh meunan ju keudeh. Kon. Nyan aneuk nyang geujok lé Allah bak droen saboh, dua, lhèe, peuet boh sapo, gèt neujaga seubab droeneuh tamong syeuruga. Hana gèt neujaga ngon jih keuh droeneuh tamong neuraka. Nyan meudupaté. Maka beumeurasa beuban aneuk nyang ka na uroe nyoe. Peulom nyan aneuk-aneuk inong dum. Aneuk inong cupo meunyoe gohlom meukawen han glah langkah ngon droen. Ho yai jak, pat yai duek, dosa keu droen iplueng. Tapi meunyoe ka lheueh meukawen nyang ka glah ngon droen, paki keuh aneuk droen ka ijak masa boh nyan, jak kuliah keunoe, kuliah keudeh, trok keudeh, iwek-wek keunoe, iwek, dub na desya. Beutingat keunan mak, tanyoe mak, tanyoe manusia nyoe na syeuruga na neuraka. Maté leumo hana syeuruga neuraka jih. Maté kaméng hana syeuruga neuraka, maté bui hana syeuruga neuraka, maté ureuëng lagée bui na. Bak beda bui, bui lagée bui ngon ureuëng lagée bui beda. Mantong gét bui lagée bui. Bui lagée bui tapageue han igrôp, tapi meunyoe ureuëng lagée bui igrôp. Peue seungab le? Ya, mak, na deungoe mi, nyoe ho ureuëng syiek lôn, adoe-adoe lôn, syedara lôn lam meulasah. Tolong selamatkan anak-anak bangsa. Tolong selamatkan anak kampungmu. Jangan biarkan mereka terdidik bodoh tanpa ilmu agama. Meunyoe taharab bak mai, mai pila rak dua barkung ayah. Kiban pih cuba peugét kanun lam gampông. SMP, SMA wajéb beuet. Hana neubi jak bak dayah nyoe pat meunasah peugét beuet, plot dana. Eu gurée seumeubeuet, bék biarkan generasi hanco. Uroe nyoe meulasah nyoe mantong na ureuëng tuha-tuha nyoe. Maté ureuëng nyoe soe peureumeun. Ilôn mak lam gampông majlis taklim maté ureuëng seumeubeuet hana susah lôn. Jeuet tamita ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet laén. Maté ureuëng beuet soe beuet ukeue. Meuseue, nyoe inoe na ureuëng agam jak beuet 50 droe. Tieb-tieb malam Jumat sabe geujak beuet 50. Ha, meusigoe maté 50 droe. Jumat ukeue soe jak beuet? Na lom. Nyan maksud lôn, bri tem gantoe lé aneuk tanyoe, nyan maksud lôn. Tapi uroe nyoe hana soe pakoe nyan, neukalon balée beuet lam gampông, la hayyun wala mautun, han udeb han maté. Aneuk miet bak wifi nyoe, bak keudè kupi jih mandum ngon game, mandum ngon HP. Tajok HP saboh sapo lom keu aneuk. Uroe nyoe nyoe tahieng-hieng aneuk teumeu'en HP. Pajan meunyeusal mak watée lheueh maté droeneuh, neuwoe malam Jumat u rumoh, ya inan neuklik, neudong pintoe rumoh aneuk. Mak i luwa neuh. Ka kalon neuk lam kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak i donya na seumbahyang neuk. Mak i donya na puasa neuk. Tinggai seumbahyang mak, tinggai puasa mak, mak harkat uroe malam deumi gata neuk. Pakon tuwoe keu mak neuk, pakon tuwoe keu mak neuk, mak woe u rumoh malam nyoe neuk, mak lakée doa bak gata neuk. Mak ka buhuk lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuk na tinggai Kuta Krueng walau meusiat. Na tinggai blang blah déh siat, na tinggai i ila teuk siat tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin, ileueng jaroe, "Ya Allah, neutulông mak lôn, neupeujeuet kubu mak lôn peungeuh beureukat Yasin," seunang neupeuhan. Tapi aneuk nyang neukeubah uroe nyoe bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang tan, weueh neupeuhan. Neudong pintoe aneuk, pakon tuwoe keu mak neuk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandông neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, han lahé normal mak plah pruet mak deumi seulamat gata neuk. Pakon beugitu rayeuk gata tuwoe keu mak neuk. Hana mak duek i rumoh neuk, rata lampôh gob blang gob mak tumpah keureuja mak mita péng uroe malam deumi gata neuk. Mak peukula gata, na masa depan gata, tapi pakon tuwoe keu mak neuk uroe nyoe pakon. Ka jeuet mak neuh peugah bak gapue jeuet. Sayang neuh that keu mak, meuninggai mak neuh, uroe phon neuh klik. Nyan soe nyang trok jamé klik. Mak lôn keuneuk sakét keu meuninggai bunoe beungoh. Soe nyang trok uroe phon, uroe keudua ka kureueng bacut. Uroe keulhèe tiga droe peugah haba ngon jamé. Lheueh neujôh seumiyueb mak-mak pula batée nyang langsa, woe langsa, nyang takeungon, woe takeungon. Mak pat éh, pat lam lampôh jeurat soh jeuet takeubah. Na teungoh teugohlom tan nangku. Nyang keujeuet peusan lôn bék jeuet keu aneuk seupah seupeueng keu ureuëng maloe. Hék teuh ureuëng chik jameun geumadeueng jinoe tan lé tabakoe. Nyoe keu nyoe cit po ngam keu aneuk droe dubna ka neumaneuk ureuëng ék jeuet keu aneuk nyan. Ék ngon aneuk nyan syeuruga peue ngon aneuk nyan neuraka. Nyoe keu nyoe lôn mohon malam nyoe. Bak peurangkat-peurangkat balée beuet na lam gampông neupeugét kanun syara meutuwah neupeugét. Bék lé duek-duek aneuk miet nyoe meu'en HP. Bék lé duek-duek aneuk miet nyoe lalée ngon game. Sayang tuwa lada 10 thon ukeue. Sayang 15 thon ukeue. Takot pimpin lé ureuëng pungo. Peureuté peuet sabé uroe nyoe, peureuté weng chip uroe nyoe, peureuté maén game. Nyan keuh nyan tukang mat nanggroe ukeue. SS. Jak-jak lé, pup lé sidroe. Nyan ku. Maka haba ubé haba, buet ubé buet, peusan lôn satu, bil ilmi hayatul is, ngon beuet agama akan kokoh tuah lada. Meunyoe hana beuet, Islam akan tengge. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan dari bunoe ka poh 10 bunoe ka lôn ék kureueng 10, nyoe ka poh 12 lewat 15 sama deungon ka 2 jeuem 25 menit, rab 2 jeuem siteungoh. Keusimpulan, mulod beuieh, keudua bék na ataha, keulhée bék na perbuatan haram. Jadikan Muhammad suri tauladan. Kita hebat hari ini berkat Nabi Muhammad. Basahkan bibirmu dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Jangankan kita, Allah sendiri berselawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian lahir Muhammad mempersatu umat. Mari kita bersatu, bék pecah belah. Lahir Muhammad pinah mabök judi zina. Mari kita basmi selangkah demi selangkah. Lahir Nabi Muhammad membawa agama yang paling murni, Islam. Maka tugas kita sama-sama menjaga, harapan lôn, harapan lôn. Jangan pisahkan agama dari kehidupan. Maknanya, ke mana engkau langkah, apa yang engkau lihat, apa yang hendak lôn lagée nyoe sikap, boleh hendak lôn lagée nyoe perilaku. Kalau Islam mengatakan tidak, maka tinggalkan. Nan deungoe mi. Saboh teuk nyang terakhir, ata nyang keujadian lam gampông uroe nyoe bermacam-macam. Meunyoe buet nyan sesuai muafakat lé syariat, silahkan. Tapi meunyoe buet nyan hana muafakat ngon syariat, coba tinggalkan. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'ama